Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud president Rüütel, minister Aab, ekselentsid, Riigikogu liikmed, daamid ja härrad. Lubage mul tervitada teid korraldajate nimel Eesti Vabariigi 100. aastapäeva foorumil. Eesti Vabariigi hümni aitab meil laulda Jaanika Sillamaa. Isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa, ei leia mina iial teal, seal suure laia ilma peal, mis sul nii armas oleks ka, kui sa mu Sa oled mind ju sünnitand ja üles kasvatand. Sind tänan mina alati ja jään sul truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa. Valmaku, mu armas Isamaa, ta olgu sinu kaitseja ja võtku rohkest õnnista, mis siial ette võtad sa, mu kallis Isamaa. Palun juhatus asuda oma kohtadele. Korralikul konverentsil peab olema korralik presiidium. Ja minul on siis see au teha see ots lahti ja meie esimeseks tervitajaks on Hiiuma valla kodanik, värske riigivapi ordeni kavaler. Seda tal veel ei ole, aga paari päeva pärast saab kätte meie Riigikogu esimees Eiki Nestor. Austatud President Rüütel, austatud suursaadikud, ministrid, Riigikogu liikmed, omavalitsustegelased, kõik, kes te siia kokku olete tulnud rõõmuga ja heas südamest. Et ma usun, et see Eesti Vabariigi 100. sünnipäeva nädal algab just kohalike omavalitsuste üritustega on kuidagi ilus ja sümboolne. Mul hiljem ettekanne ka, ma pean nüüd vaatama olega, et ma ettekannet ära ei räägi oma tervituses. Aga asi on ju lihtne, et meie riikluse juured on omavalitsuste pinnal kasvanud ja see on ajalugu, see on fakt, see on teadmine, see on kogemus. Nii et ilus, et üks pidulik nädal algab just sellisel moel. Üritus ise tänan ka ettevalmistajaid, kui seda programmi vaadata, saab kohe aru, et on tegemist pidulik töise aktusega, nii peabki, millal me siis ikka oleme niimoodi Eestis siin pidu pidanud, et tööasju pole arutatud. Niukest lugu ma küll ei mäleta. Nii et soovin teile kõigile head edu ja tuletan siis meelde, et päev lõpeb meil selles samas saalis, kus kunagi omavalitsuste volitustega inimesed langetasid Eesti riigile kõige tähtsamaid otsuseid. Nii et edukat päeva kõigile. Ma juba tean ette, et sul ka kindlasti on väga hea ettekanne. Ma annan sulle ära ka tänukirja niimoodi, et siis sa pingutad veel rohkem veidi.
sõna MTÜ Polis asepresident Sulev Lääne, ole hea. Veel kord austatud Riigikogu esimees, president, ministri, Riigikogu liikmed, saadikud, kolleegid. Palju õnne Eesti Vabariigi juubeliks. See meie ühine juubel ja kui see masin töötaks, oleks veel parem. Nüüd hakkaks tööle. Erik Johan Truuveli, meie klubi president, on öelnud, meie ei tule õiguslikus ja praktilises mõttes tühjalt kohalt ega toimi sõltumatuna ümbritsevast maailmast. Erik Johan Truuveli tervitab meid kõiki, kahjuks tervisetada ei saa siin olla täna. Eesti vastu üks tuntumaid sotsiaalteadlasi, professor Wolfgang Drexler on öelnud, Eesti riik on ajalist välja kasvanud kohalikest omavalitsusest ja eestlased on elanud kogukondliku siseorganiseerimises kui ühiselu struktuuris sajandit kauem peaaegu kõigist Euroopa rahvastest. Seega pikk meie kogukondlik haldus ja kohalik omavalitsustraditsioon, nende juhid ja kogukonnad, on olnud nii rahvuse, riikluse kui kultuuri oluseks lähtealuseks ja kandjaks, mille baasil on loodud Eesti Vabariik. Professor Jüri Uluots, kes on meil üks tuntumaid nii riigimehi kui ka teadlasi, on öelnud, et kogukondlik haldus on alates muinas ajast tegelikult olnud meie elu korraldaja ja isegi kui oli meil elu juba nii läinud, et me polnud omaette ei maakond, ei kihelkond, ei küla, ka siis sõlmiti vallutajatega lepingud. Järelikult oli omavalitsus juba siis olemas. Eestlane muutus ajaloos eelkõige majanduslikult subjektiks koos 1816-1819 aastate talurahva seadustega. Siis sai hakata arendama ka valdu oma avaliku võimu, esialgu küll mõisa eeskoste all. Eestlased pidasid Eestimaa liivima talurahva seadusi niivõrd tähtsaks, et esimene üldlaulupidu 1869 pühendati just 50. aastapäevane nende seaduste möödumisest. Nii et 200 aastat on sellest varsti järgmine aasta möödas. Aga sama tähtis on ka meile ja ka lätlastele, et 152 aastat tagasi, 1886, jõustus esimene meie oma seadus, maakogukonna seadus Balti, merre, kubermangudele, Riia, Tallinna, Kuramaale. Sellega hakkasime looma oma avaliku võimu ja selle tulemusena oleme tegelikult ka saanud riigiks. Me ei saa ilma, et peale organisatsioonise töö me ei teaks, mida me teeme. Ja koos poliitilise avaliku võimu enda kätte võtmisega oli vaja ka õppida. Siin üks näide sellest, kuidas tegelikult me õppisime oma naabritelt, nendel, kes tegelikult meiega koos on elanud aastasadu. Adolf Dalmasker raamat, kui ta kogukondlik omavalitsuse ülesanded 1908, muide tõlkija Konstantin Päts, on kirjutanud 1906 saatesõnas sellele eesti keeles raamatule. Nüüd ilmub see raamat selle rahva keeles, kes nii suure visadusega ka kõige raskematel aegadel oma rahvuslist iseolemist on kaitsnud ja sellega kõige selgema tunnistus annud, et ta oma väiksuse peale vaatamata eluvõimeliste rahvaste liigist on, keda kindel tulevik ootab. Nagu ma kuulen, on käesole kirjadu esimene, mis eesti keeles rahvamajandusi küsimusi kogukondise omalise seisukohalt seletab. Ja me olime head õpilased, sest tegelikult koos sellega, et me lõime omavalitsuse, oleme tegelikult saanud ka oma riigi. Seda on väga rõhutanud ka Jakobson ja Hurt ja paljud ärkemisaja tegelased. 1908. aastal haldusreform tegelikult viis meid uud olustiku. Senisest tuhandest mõisavallas sai 400 omavalitsust ja ka siin said meie esisad selle valla juhtimisega väga hästi hakkama. Linnareform andis meile tegelikult uue võimalus tulla võimule ka linnades ja otsustavaks sai 1904. aasta Tallinnas, mille tulemusena Eesti ja Vene valimisliit tegi linnavalitsuse, kus abilinnapeaks sai Konstantin Päts, edasi volikogu esimeheks Jaan Poska ja üle 700 aasta alates 1248 Lübecki õigusest olid eestlased ka oma pealinnas võimul. Omavalitsused eestlased andnud avaliku võimu korraldusoskuse, nüüd sündiski Eesti Vabariik, nagu me teame, selle nädala lõpus tähistame seda kõik koos suuremalt. Ja võiks kokkuvõttes öelda, et kõik põlgkond aastada jooksul loonud ja arendud kogukondlik elu ja mõtlemist on tänuväärt suurt kiitust. Üks vast kuulsamad laused, mis me Eesti omavalitsuse kohta on öeldud, pärineb Jüri Uluotsa 1933. aasta artiklist. Üks inglise kuulus jurist ütles, et ei ole vägevamat asutust, mis võiks võistelda oma vanaduse, tähtuse ja mõjukuse poolest sellega, mida esitas endas inglise parlament. Seda ütelest võib kohandada ka Eestile. Ei ole õigustiku põhimõtet, miks võis Eestist võistelda omavalitsuse ideega vanuselt, pidevuselt ja kasvatuslikult. Eesti omavalitsus oli
on olnud nurgakiviks, millele praegune aeg tugineb. See kehtib ka praegu. Kuid mitte kõik ei ole olnud nii ilus meie elus. Me kõik teame 1940, mis sai Eesti, Läti, Leeduga. Kuid ka siis, kui meie oma kodumaal ei saanud tähistada oma riigi aastapäeva, siis Eesti Vabariigi 50 aastapäeva tähistati näiteks Stockholmis 25. veebruar 68. Seal esinesid kõigi Rootsi parlamendi erakondade esindajad ja kirjanik Karl Ristikivi. Ristikivi räägib Eestist ja suurriikide poliitikast. Vaatame väga keerukale olustikule, on ikkagi vaja lootust, et vabadus tuleb. Ja ta tuli. Siis sobiks vast tema luuletuse, üh kuulsama luuletuse lõpuread. Ei, meie ei tule kunagi tagasi siia randa, aga nii kaua kui hingab meri, sünnivad alati uued rannad. Luulesõnad said teoks, me oleme mererahvad ja me oleme uued vabad. Hoiame seda koos. Palju õnne Eestile, Soomele, Leedu, Lätile, edukat foorumit. Aitäh teile. Järgnevalt on sõna tervituseks Narva linna kodanikul, selle linna linnapeal Tarmo Tammist. Austatud härra president Rüütel, Riigikogu esimees, minister, ekselentsid, kolleegid ja sõbrad. Veel mõni päev ja tähistame Eesti Vabariigi 100. aastapäeva. Et kas see aeg on olnud pikk või lühike, selle üle võib igaks ise järele mõelda ja proovida vastust anda. Ma arvan, et see on olnud pikk aeg, sest üks väike rahvakild on üldse saanud oma riigi ja on suutnud vaatamata kõigele vastu pidada ja selles riigis elab ka täna, see on üks imede ime. Nagu eelpool kõnele ütles, ei ole meil mitte päris 100 aastat seda riiki olnud, seda on olnud pisut vähem kui pool sellest ajast. Aga ma arvan, et see, mis toimus 18. aastal, see, et võideti vabadussõda, see on olnud tuleks tuhal, mis on iga ühe inges hõõgunud ja ei ole lasnud sellel soovil vaba olla surra. Ja tänu sellele me ka 91. aastal taastasime oma vabaduse. Kindlasti on väga oluline koht riigis omavalitsustel. Riigireform on toimunud, meid on jäänud arvuliselt kõvasti vähemaks, aga see annab ka hea kokkuhoiust, et muidu me siia saali ilmselt ka ei oleks mahtunud, kui oleks olnud sama arv kui vanasti. Ja see aasta pidulikel üritustel on ka väga paljud Eesti paigad hõivatud, Tartu, Tallinn, Paide ja seal hulgas ka Narva. Ja lõpetuseks tahan teid kõiki kutsuda 28. septembril toimuvale omavalitsuspäevale Narva. Häid pühi! Ja kohe saab tänukirjaga Tarmo Tammiste ja ma ütlen teile, kes selle tänase konverentsipäeva organiseerimisel on kaasa aidanud, et kui kõik läheb hästi, te teate, keda kiita ja kui on nurisemis, siis kelle poole pöörduda. Marko Pomerants, Riigikogu põhiseaduskomisjoni esimees, Jaak Aab, riigihalduse minister, Sulev Lääne, MTÜ Polis asepresident, Sulev Määtsemees, omavalitsusliitude vanematekogu esimees, Kurmet Müürsepp, Eesti Maa omavalitsuste liidu esimees ja Tiit Land, Tallinna ülikooli rektor, rektorite nõukogu esimees. Austatud kolleegid, tänane päev Eesti omavalitsus ja riik ei oleks see, kui meie hulgas poleks inimest, kes on Eesti omavalitsuste isa, võiks jaoks öelda, sest iga omavalitsus, kes sai staatuse, välja arvatud maakonnad ja suured linnad, annavad ühte dokumenti seina peal. Selle nimi on staatus, omavalitsstaatus. Ja härra Arnold Rüütel on kogu selle protsessi juures olnud väga aktiivselt. President Rüütel, palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, ministrid, Riigikogu liikmed, lugupeetud foorumist osavõtjad. Vähem kui nädala pärast tähistame Eesti Vabariigi 100. sünnipäeva.
Kalendri järgi langeb see Madise päevale, mis eestlastele on alati olnud rikas töökeeldude poolest. Aga loodame, et see ei mõjuta meie tänase voorumiri tulemuslikust. Tagasi vaadates Eesti oma riikluse sajanditagusele ajale, tuleb tunda sügavat austust ja lugupidamist meie Maarjamaa poegade ja töötarde vastu. Vabandan. Kes selle iseseisuse meie kätte võitlesid. Meie rahva jaoks tuli see võit suurte ohvrite hinnaga. See nõudis meilt lahinguväljal ligi 5000 inimelu. Vastase kaotused ei ole meile teada. Meie tänusõnad kuuluvad neile, kes meile vabadussõjas appi tulid. Need olid 4000 Soome vabatahtlikku, Soome põhjapojad, ligi kaudu 50 000 Vene valge kaartlast, 200-400 Taani ja Rootsi vabatahtlikku. Kui siia juurde arvata 86 000 Eesti rahvaväe võitlejat, teeb see kokku ligi 140 000 inimest. Vastaspoolel oli 160 000 punaarmeelast ja 20 000 Saksa Landesveri sõdurit. Endamatu väärtusega meie võitletele oli välisabi Inglismaalt ja USA-st. Teisel veebruaril 1920 sõlmiti Tartu rahuleping, mille kohaselt Venemaa tunnustas Eesti iseseisust de jure ja loobus igaveseks ajaks kõigist suveräänsusõigustest, mis oli Venemaal Eesti rahva ja maa kohta. Ajalugu on meile jätnud teistmoodi tegelikkuse. Ärgem unustagem, et tänane Venemaa on selle sama Venemaa õigusjärglane. Tulles kohaliku omavalitsusega seotud küsimuste juurde, märgiksime kohe, et kogukondlik elukorraldus on läbi ajaloo olnud meie kohaliku omavalitsuse sisuks. Seda tõdemust on põhjalikult analüüsinud professor Jüri Uluots oma 1930. aastal ilmunud monograafias. Kui küsida, kas eelistada riigikeskset või kogukondliku printsiipi kohaliku elu korraldamisel, siis iseseisvumise järel valiti riigikeskne omavalitsuse mudel. Kas ühe või kahe tasandile kohalik omavalitsus 1920. aastal. Eesti Vabariigi põhiseadus sätestas kahe tasandilise. Aastal 1933 aga kaotati teise tasandi kohalik omavalitsus. Ja 1938. aastal põhiseadus taastas selle uuesti, kuid selle mööndusega, et linna- ja maakonnaseaduse kohaselt rakendatakse esmatasandilt delegeerituid esindajaid. Kohaliku omavalitsuse ja demokraatia vahekorra küsimusega on otseselt seotud ka haldusterritoriaalse jaotuse problemaatika. Mul ja paljudel siin saalis on hästi meeles 1990. aastate algul läbi viidud haldusreform. Tookord tagastasime omavalitsustele nende õigused, kuid piiride muutmisel vältisime teadlikult. Piiritulpade ümbertõstmisega oleksime vastu võtnud haldusreformi realiseerimise õiguslike ja majanduslike tulemuste saavutamise pannud väga tugeva surre alla. Eelmisel aastal vastu võetud haldusreformi tulemusena
vähendasime meie omavalitsusüksuste arvu 3,7 korda. Meie naaber Läti tegi oma radikaalse piiritulpade ümbertõstmise läbi 2009. aastal, vähendades omavalitsuste arvu 4,5 korda. Juba tänane analüüs näitab, et meil on tõsiseid raskusi uute omavalitsusüksuste töö korraldamisel. Ääremaastumine ei ole vähenenud, pigem vastupidi. On alust karta, et samade probleemidega põrkame kokku ka Eestis. Lugupeetud foorumist osavõtjad, kohaliku omavalitsuse korraldamise seadus on jõustunud. Nüüd tuleb leida seadusest tulenevaid võimalusi maksimaalselt rakendada need meie inimeste teenistusse. Väga huvitav võrdlev analüüs Saaremaa ja Hiiumaa kohta näitab, et võimalused kohaliku elu edendada on olemas. Järjest rohkem kurvastab mõned inimeste soovimatus otsida ja leida kompromisse. Parafraseerides Cicerot ütleme, et ükski koda pole nii kindel, ükski riik ei ole nii tugev, et lahkelid ei saaks seda alusmürilt paisata. Meil ei ole alternatiive. Toetudes seadusandlusele tuleb aidata inimesi nende toimetulekul ja parandada nende turvatunnet. Soovin kõigile foorumist osavõtjatele jõudu ja teotahet, et omalt poolt selleks kaasa aidata. Tänan tähelepanu eest. Nii, järgnevalt siis tervituseks sõna Riigikogu kohaliku omavalitsuse ja regionaalpoliitika toetusrühma esimehele härra Aivar Kokale, kes on ka väga hästi kursis omavalitsuse ja maavalitsuse tööga, vedades pikka aega Jõgeva maavalitsuse tööd. Austatud minister ja Riigikogu esimees ja minister, head ekselentsid, sõbrad kohalikest omavalitsusest ja Riigikogust ja igalutult mujalt. Meie isad on olnud vaprad ja unistanud vabast Eestist. Püüdnud võidelda ühte teistpidi, kuid ühel hetkel leid nad seljad sirgeks ja otsustasid. Nüüd on see õige aeg. Kui mingil hetkel tundus, et meie isadel tekis kõhtklus, siis tulid appi koolipoisid. Ja kui veel abi oli vaja, siis tulid üle lahe Soome poisid. Ja nii 100 aastat tagasi sai Eesti ükskord vabaks oma riigiks. Julgelt öelda, et esimene 100 on meie ja meie esivanemate nägu. Ja ma loodan, et järgmine 100 on jälle meie nägu, meie laste, lastelaste ja lastelaste nägu. On hea meel täna olla siin foorumil ja öelda, et see foorum on juba traditsioon. Kui me esimest korda siin saalis tuli kokku saime, siis me võib-olla nii ei mõelnud. Lootsime, aga usku oli vähem. Kui me täna siin oleme, siis nii täis see saal pole kunagi olnud. Siit samast on tekkinud mitmed mõtted ja ideed. Sama maapäev tuli tegelikult siit samast laua tagant. Ja mul on hea meel täna öelda, kõigil on tal käes üks raamat, mis sügisel maapäeval pidime kurbusega, omaspäeval kurbusega pidime tõdema, et midagi ei seal esitatud raamatust puudu. Ja suured tänud kõigile nendele, kes on kaasa aidanud selle Eesti kohaliku omavalitsuse ja liidu vähenda sünnipäevaks väljaantud raamatu ehk leksikoni valmimisele. See on olnud suur töö, et saada kaante vahele tegelikult kõigi nende inimeste nimed
ja daatumite tegemised, kes on taasiseseisvumise ajal suure panuse annud just Eesti riigi ülesehitamisele. Siin saalis ei ole vaja kellelgi öelda ja meenutada, mis milline seis oli 90. aastate alguses, kui kohalikud omavalitsustes võeti asju üle. Mäletan väga hästi, kuidas kooli, lasteaedu, teid, mida kõike sotsiaalpoolt üle võeti ja üle ühe päeva oli vaja kõigega tegeleda. Et kõik need, kes olid sel hetkel omavalitsuste nii volikogudes kui juhtpositsioonidel, et väga tublid ja tugevad Eestimaa mehed ja naised. Sest tänu teile tegelikult vedasime välja selle raske aja ja edaspidi olid kõigil omavalitsuste juhtidel olnud ju roll kogu Eesti majanduse arendamisel. Ei oleks täna Eestit sellisena, kui poleks teid. Ja seoses sellega, et te nii tublid olete olnud ja oma tööd teinud suure südamega, oli üks voolum tagasi ja Eesti maa omas päeval oleme siin Sulevi ja ta meeskonnaga midagi lubanud. See on olnud keeruline protsess ja see ei ole mitte lihtne olnud. Algiri oleme saanud suhteliselt hästi, aga arusaamad ja kokkulepped pole olnud võib-olla kõige paremini toiminud, kuid nüüd ma pean teile julgelt ütlema siin, et koostöös põhiseaduskomisjoniga on meil valminud eelnõu, kuhu ma hakkan kohe peale seda kõnet allkirju korjama, et saab oleks võimalik see anda hiljemalt homme, kui täna ei jõua üle, et väärtustada omavalitsuse päevaga, ehk iga aasta oktoobri esimesel päeval võiksime julgelt lipu heisata ja tunnustada kõiki neid, kes tegelikult on panustanud Eesti riigi tegemistesse ja tulevikku. Aitäh teile ja ilusat foorumit! Austatud härra president Rüütel, austatud Eiki sõbrad, kõik kohal viibijad. Mul on juba kombeks tulnud kõneleda omavalitsuste liidule ja see on minulle suur au ja ma väga tänan selle kutse eest ja selle eest, et meile ka naabritele on antud võimalus siin osaleda. Ma toon teile tervisi Tamperest, kus ma olin laupäeval, reedel ja laupäeval, sellepärast, et seal Tartu Tallinna selts ja Tartu Tampere selts ja Tampere linn tahtsid tähistada Eesti 100. juubelit. Seal istusime ka koos Väino Kulliga, kes oli külalisena, ja rääkisime sellest, mida oli sõpruslinnade valdade koost 90. alguses. Tuletas seda mulle meelde ka film Rodeo, dokumentaalfilm, mida ma arvan, et see suurem osa teiest on näinud. Seda näidetakse täna ka TV1 kõigele soomlastele seoses üle Eesti 100. juubeli programmiga. Ja see, millele härra Kukk juba viitas, on see, et millest alustati seda uut iseseisvust ehitama ja kuhu on jõutud täna, peaks meie kõikide meeles pidama. Milliste raskuste kaudu see kõik see töö tehti. Siis küsis minu teismeline poeg, kes elab minuga Eestis, ta ütles, et aga kuidas Eesti nüüd 100. aastapäeva viidab, kui on iseseisvus tulnud alles 91. Ja see tõestab seda, et meil on väga palju tööd teha sellega, et me saame need ajaloo õppe augud täita, mis on jäänud nüüd mõlemal poolel Soomelahti, ka paljus teistes kohtades ka, et me saaksime teada, et see komberuum, millega ehitati Eesti,
vabariiki 20. vabadussõja tulemusele ja peale seda ka enne okupatsiooni on tegelikult see, millele põhineb Eesti Vabariik ka täna. Ja sellepärast see 100. aastapäeva juubeldamine on meil aktuaalne. See, mida ma vaatasin seal Tampereis, oli see, et inimesed, kes juubeldasid Eesti 100. aastapäeva, olid eastruktuurilt keskmisest juba üle. Ja sellepärast me korraldasimmekin jaanuaris ühe ürituse ümmärlaua saatkonnas, kus meil oli omavalitsuste liitu ja kuntaliitto. Soomest olid Tampere, Tartu, Pärnu, Vaasa ja Harku, Eura, vallat. Ja me vaatsimme tulevikku. Mis on sõbrussuhete ja sõbrussidemete tulevik? Millele ta võiks põhineda ja kuidas seda toetada? Ja meie jäime väga positiivsele meeleolule selle meie seminaari ja ümmärlaua tulemusena on see, et meie peaks saama nüüd jälle inimesed kokku, nii nagu 90. alguses inimesed kokku said valdade tasemel, aga teha seda tänaste asjade ja tänase agenda põhjusel, mis tähendab, et päevakorda võetakse igas vallas sellised asjad, mida nemad tunnevad aktuaalsena täna ja sellisest, kus oleks rahvusvahelisest koostööst kasu. Et tegelikult meie ei rääkinud Soome-Eesti valdade sõbruslinnade koostööst, me rääkisimme linnade, valdade, omavalitsuste rahvusvahelistest suhetest ja case Soome-Eesti. Sellepärast, et tegelikult mä ei näe, et siin oleks nagu suurt vahet ainult see, et neid on nagu arvuliselt rohkem. Ja me räägime smart cities, me räägime tervisehoiust, me räägime haldusreformist juba ennast, mis on meil veel nagu pooleli. Me räägime rahakasutamisest mõistlikuks, võiks olla, räägime sportist, kultuurist ja nii edasi. Iga vald, linn räägib sellest, mis on nendele asja ja aja kohane. Eelmisel aastal, kui juubeldati Soome 100. aastat, see tegi lahti mõned sellised kastid ja uksed. Oli lubatud öelda, et oleme teineteisele tähtsad ja armsad. Seda ei olnud nagu öeldud. Mõeldud võib-olla oli, aga öeldud mitte. Nüüd on öeldud ja sellega öeldakse ka Soomes selle nädalal, kui palju. Soome peab tähtsaks Eestit ja seda armastab. Selline hashtag ühes koos juubeldamine jätkub ja mul on väga hea sellega. Ma tahaksin lõpuks siteerida Matis Lepajoe väga-väga head kõneet seal Tampere linna vastuvõtulta. Üks ütles, et on hea tunne, et sa oled teretulnud ka naabri peolauda. Seda tundsime meie ja loodame, et teie tunnette seda samaa tunnet nyt selle lätala. Elagu Eesti ja elagu Soome ja Eesti sõprus. Igavesti. Ma arvan, et maailmas ei ole ühtegi pretsedenti, kus kaks riiki on omavahel nii tihedalt seotud ja mitte ainult selle kaudu, et siin hümni laulmisel tuli tuttav ette ka meie proua suursaadikul. Aga see, mis on toimunud ka kohalik omavalitsuse valdkonnas, kas või ainuüksi viimase veerandsajandi jooksul, jätame kõrvale varasemad aastakümned siin meie ennesajast aegses arengus, see on olnud tohutu tihe koostöö nii riigi kesktasandil üleriigiliste liitude koostöö näitena, kui ka valdade linnade sõprusvaldade linnade koostööna. See on olnud uskumatult muljet avaldav ja no, ma ütlen veel kord, ei ole maailmas pretsedenti. Ei olegi. Suur tänu, proua, suur tänu. Mul on alati kenas, kui seda rahvahymni laudaks. Kui teie laulate 3 salmi ja meil on 2, et ma laulan ühe eesti keeles ja 2 soome. Austatud kohalviibijad, täna meie pidu on tõesti jagatud pidu, sest kui siin seda korraldasi, mõtlesime, et 100 on ju ilus arv, aga võiks suurem olla, kokku saime 400, sest meid on kokku 4 naabrit, kes me koos juubelit tähistame,
Eesti, Läti, Leedu, Soome, nii et selles mõttes võiks öelda, et 400 aastat ja kui me natuke filosofeerid, siis 150 aasta pärast on tegelikult juba 1000 aastat. Nii et noh, seda võiks rida jätkata. Aga tõesti, meie lõunaabri tätlased on suurepärased, me alustasime koos oma riikide ehitamist, sama 1866, seadus oli meil ühine, me taastasime koos nii omavalitsku riiki ja meie suurepärane sõber Läti suursaadik Raimonds Jansons on nüüd meie keskel, palun, teie ettekanne, tervitus, kui tohib. Austatud Riigikogu esimees, austatud president Rüttel, daamid ja herrad, mul on suur au ja hea meel olla siin ja kõnetada teid Eesti Vabariigi 100. aastapäeva eel. Eesti 100. aastapäeva tähistamiste nädalal mul on hea meel enda ja Läti Vabariigi kõrgemate ametisikute riigi presidenti, parlamendi spiikri ja peaministri, kes alles läinud reedel oli siin Tallinnas nimel tervitada teid ja Eesti rahvast. Imetlusvarne on usk, mida eestlased on endas kandnud. See on olnud usk lootustele ning esivanemate unistustele, kes olid valmis andma elu oma riigi vabaduse nimel. Eesti on alati olnud meie lähim naaber ja partner, keda me tunneme peaaegu samamoodi nagu ennast ning kellega võime alati arvestada. Meie pika ajaloo kestel, kui ka võideldes meie vabaduse eest, oleme alati teine teist toetanud. Pea 100 aastat tagasi meie rahvad võitlesid üheskoos vabaduse nimel. Seisise ehk Võnnu lahing, kus Läti ja Eesti vaed läksid võitlusesse, olla korval oli vabadusvõitluses otsustav. Aeg pärast iseseisvuse taastamist on teinud meist ustavad liitlased Euroopa ja transatlantilistes organisatsioonides, sest meie maailma nägemus on sarnane. Ma õnnitlen Eestit, et ta on suutnud saavutada nii palju ning ellu viia endale seatud esmärgid. Eesti on hea näide, mitte ainult sellele, kuidas taastada kaotatud aeg, aga ka sellele, kuidas saavutada liidriroll küsimustes nagu riigi hea juhtimine, loovus ja avatus maailmale. Ma soovin, et järgmised 100 aastat on meil ühiselt rahu, vabaduse ja heaolu aeg ning soovin, et Eesti inimesed oleksid sama saravad oma saavutustega Euroopas ja maailmas. Veel kord südamlikud tervitused olevaks Eesti 100. aastapäevaks, pikka iga ja elagu Eesti! Suur saadik, täna südamest enda ilusate sõnade eest, sinu suurepärase eesti keele eest, sinu hea suhtumise eest Eestisse ja meie koostöösse ja me loodame, et meie sõprus ja koostöö on igavene. Aitäh! Meie sõbrad Leedust tähistasid oma iseseisvuspäeva 16. veebruaril ja järgnevalt on siis sõna Leedu Vabariigi suursaadikul Giedrius Apuokasel. Honorable Speaker of the Parliament, Aike Nestor, Honorable President Arnold Rüttel, dear organizers, participants, distinguished colleagues, ladies and gentlemen, I'm sorry to be the only one who is not able to address you in Estonian. And I was looking for excuses, probably the one not very good with which I come up. We are the only ones who do not have immediate border with Estonia.
The excuse is not very good because this Friday it was proven in very many ways that we are very close. Lithuanian people were very impressed how Estonia celebrated centenary of Lithuania, and we are really grateful for that and looking forward to give you back on Saturday. And now back to the distributed text. It is a pleasure and honor to have a possibility to address distinguished audience at the heart of Estonian democracy, Riigikogu. Even more so because it is happening in a very special year. Just a couple of days ago, we celebrated centennial anniversary of re-establishing of Lithuanian state. We are just a few days away from celebrating the independence of Estonia. We still have fresh memories of celebrating Republic of Finland in December and looking forward to be together on similar occasion with our dear neighbors, Latvians, in the fall of this year. 100 years ago, empires crashed and nations from Finland in the north to then Czechoslovakia in the south emerged or re-emerged, creating independent democratic states and by that fulfilling centuries-long dreams of the people of respective nations. Since then, we experienced both joyous moments, years of rapid development in different spheres of life, and extremely tragic times when it was close to impossible to keep hope alive, to persevere, to stand tall. Nevertheless, we did it. We learned a lot, and one of most important things we understood is that we are much stronger when we are together, when we cooperate, when we are able to adjust our interests in line with the needs of our close or more distant neighbors and like-minded allies. Cooperation and openness to the world is crucial. 100 years ago, conditions for independence of our states has been created not only by disintegration of empires, but also by the role played by the United States through their involvement in European affairs and President Woodrow Wilson's 14 principles, which included right of self-determination. These days, our security and conditions for positive development are also dependent on vitality of European transatlantic link. When we talk statehood, most of the times we have in mind central state institutions such like head of state, parliament, government, armed forces. However, democratic state draws its strength from the bottom, from the individuals, family, and local communities. We here in the Baltic states are fully aware of this fact. Issues related to the municipal self-government are close to the center of attention in different formats of cooperation of Baltic states, and definitely in the work of the body of parliamentary cooperation Baltic Assembly. Here I witnessed significant positive role of the members of Riigikogu at the meeting of Baltic Assembly in Tallinn last year. Meeting of today is yet another proof of attention to self-governance paid by Riigikogu, which is impressive and commendable. Dear participants, once again, it's an honor to address your meeting, and I wish you interesting and fruitful discussion. Thank you. Austatud kohalviibijad, meie tervitus osa nüüd sellega saanud läbi ja meie ettekannete osa hakkanud pihta. Meil on väga hea meel, et meie vastuvõtjaks on Riigikogu ja nagu Aivar Kokk ütles juba, Eiko Nestor on see mees, kellega me oleme juba mitu aastat kohtunud. Oleme kohtunud küll väiksemas ja natukene tagasihoidlikumas formaadis, aga Eesti Vabariik 100 on niivõrd suur sündmus, et mis teha lähimas aasta jooksul meilt teist taurist juubelit ei ole ette näha kui 200. Selles mõttes on ajalooline ja suur tänu Eiki Nestorile, et peremehel on ta nüüd vastu võtnud ja nüüd siis räägib ka meile, kuidas parlament seda Eesti elu on korraldunud. Aitäh, palun! Nii tähtsa ürituse puhul ma tegin isegi endale jutupunktid. See pole naljaasi, kui kõrged omavalitsustegelased tulevad ringi kokku.
aga teema, mida mul paluti käsitleda oma ettekannest, on siis parlamenti omavalitsused algusest tänaseni ja edasi, et korraga peaks vaatama nagu tagasi ja siis ka edasi. Võib jääda esialgu mulje, et no, et ei tea, kas niisugust asja saabki teha, aga tegelikult miks ei saa, väga lihtne on seda enam, et huvitaval kombel, kui me vaatame tagasi siis ja ka oma hilisminevikus, me näeme, kuidas ajalugu on mitu korda kordunud. Esimene ja lihtne ja kindel teadmine on, et kõik on võimalik siis, kui impeeriumis on asi segane. Kui impeerium omavahel võitleb, siis on ääremaadel šanss saada vabaks ja meie siin Eestis selle 100 aasta jooksul oleme kasutama seda võimalust lausa 2 korda. Nii et see on võib-olla kõige tõsisem, kui me meie iseseisvusest räägime. Aga kindlasti on ka tõsine see pool, mis siin kohapeal tehtud on. Ja Eesti Vabariigi sünni juured on omavalitsustes Eestimaa Kubermangu ajutine maanõukogu nõuandev organ kubernerile 14. juulil Toompea lossi valges saalis kokku tulnuna oli kindlasti see koht, kus meie riigi loojad said oma esimese poliitilise kogemuse ja teadmised, aga ka kindlasti väljundi selleks, et kasutada kõiki neid võimalusi iseseisva Eesti riigi loomiseks. Ja 15. novembril 1917 välja kuulutatud otsus, et sellest hetkest kõik seadused Eestis kehtivad niivõrd, kui on maanõukogu nad heaks kiitnud, oli tegelikult võrreldav ühe teise otsusega. Ja huvitaval kombel, kui 20. aastatel vaieldi selle üle, et millal on siis õige päev Eesti Vabariigi iseseisvuse tähistamiseks, kas ikka on 24. veebruar, et võib-olla see on 15. november, siis andeks isegi siin oleme sarnased, et mäletate, ka meil oli ju mingil ajal vaidlust, ei tea, kas see 20. august on ikka mingi kuupäev või ei ole üldse see mingi kuupäev ja lõpuks oleme kõik ju täna ühisel arusaamisel, et on ikka küll kuupäev ja on ikkagi väga tähtis kuupäev, aga Eesti Vabariigi iseseisvus tähistame ikka 24. veebruaril. Nii et kui nüüd uudsel ajal on selles suures impeeriumis kõrged tegelased väitnud, et suurim viga selle riigi ajaloos on perestroika, mis riigi ära lagundas, siis ajalooliselt tagasi vaadates võib-olla oli ka suur viga, et kunagi 100 aastat tagasi ühendati 2 kubermangu Eestis ja anti neile ka autonoomia. Aga noh, lõppes see suur üritus asutava kogu valimistega. Me Riigikogus tähestame igal aastal Riigikogu sünnipäeva väga Eesti moel. Ma ei tea, et kuskil mujal Euroopas oma sünnipäeva keegi sellisel moel tähistaks, et kõik uksed lahti teeb. Päeva paratamatu ja parandamatu hit on infotund, kus 3 ministrit vastavad Riigikogu saalis inimeste küsimusele. Tunnistan ausalt, et ühel aastal me püüdsime seda formaati muuta, kuna kuidagi küsijad ja vastajaid jäid kogu aeg samadeks ja küsimused ka kordusid. Ja see lõppes krahiga, sellepärast, et kui see infotund lõppes, siis ma võtsin vastu suure pakki kodus ettevalmistatud küsimusi, mis kõik jäid kahjuks inimestel see kord lugemata, kuna me tegime natuke sellise arutelu ürituse. Aga asutav kogu valitud 1919, tema kohta ütlen siis nii, et loomulikult minu meelest on see kõige parem valimistulemus, mis Eesti rahvas üldse kunagi valinud on, paremat annab ületada
ja teiseks pean ütlema, et ka need valimised võideti minu meelest sellise, kuidagi ilus on, et esimene asutav kogu valiti sellise valimislubadusega, millist mitte ükski tagatuba erakond, mis iganes poliitiline üritus Eestis kunagi ei ületa. Ja mis kõige vahvam, täiesti üllatav on, et see valimislubadus on tänaseni inimestel meeles. Et oli see kuskil vähem kui 10 aastat tagasi, kui ühel koosolekul minu head sõpra Ivari Padarit tänaseks valija asutava kogu valimislubaduse eest, mille sotsiaaldemokraadid tollel hetkel andsid, ja see oli selge ühemõtteline, et Saksa mõisnike maad tuleb anda Eesti talupoegadele. Vot nii head valimislubadust ükski poliitik enam tänapäeval välja ei mõtle. Ja kujutage ette, inimesel oli see siiamaani meeles ja ta ütles aitäh, väga ilus. Meie põhiseadus ja esimene riigikogu, mis siis uue põhiseaduse järgi juba valiti, ka temas, teda loetakse siis oma aja üheks eesrindlikumaks, eks seal selgus, et on ka mõned vead, aga ma arvan, et Eesti põhiseaduse loojate, olgu nad siis kirjutanud meie põhiseadust pea 100 aastat tagasi või nüüd vähem aega tagasi, meie üks kõige suurem ja kõige võimsam arengu alus on olnud proportsionaalne valimissüsteem, mis ühtpidi on küll valijatele keerulisem aru saada, aga teisest küljest jõuab siia Toompea saali iga maailmanägemus, millel vähemalt ühiskonnas on 5%-line toetus. Me jätkame sellega ka nüüd sel ajal ja et lihtsalt võib-olla tuua näide, mis on majoritaarsete süsteemide viga, on ju väga lihtne. Et ma usun, et kui sellisel traditsioonidega, demokraatia traditsioonidega maal, kui Inglismaa oleks ka proportsionaalne valimissüsteem, siis Briti inimesed oleks aru saanud, kes on kergats nimega Nigel Farage, sest teda mitte kunagi, mitte keegi Briti parlamenti ju ta ei ole pääsenud. Aga pahandust teha suutis teha küll ja küll. Selle esimeste riigikogu koosseisude ja põhiseaduse kõige suurem erinevus tänasega on olnud ilmselt hiljem õppetunniks. Ja õppetunniks seetõttu, et tollel hetkel teatavasti, kui me siis tänasega ennast võrdleme, iga valitsusliidu lagunemine lõppes valimistega. Ja teinekord tuli neid valimisi väga palju, sest uusi valimisi korraldada oli lihtne, kokkuleppele jõutud, teeme uued valimised. Tänastel poliitikutel on uue põhiseaduse järgi selle võrra raskem, sest valimised on alati selline kena võimalus, kui sul nägu on määrdunud ennast uuesti puhtaks pesta valijate jaoks, ehk uued volitused võtta. Tänastel poliitikutel seda võimalust ei ole, eks seda raskem on neil ka seletada neid kompromisse, mida tehakse. Endaks jäädeks valimistele minek on see ka kindlasti kergem kui kompromisside otsimine. Ja lõppkokkuvõttes tõi selline pidev mürgel, võiks ju näida, et on väga tore ka teatud pettumuse demokraatias ja alustes. Nii et see, mis juhtus 30. aastatel meie elus, siis kui te loete selle aja ajalehti või lugusi, siis te näete, ega kriitika parlamendi ja demokraatia suhtes oli täpselt samasugune, nagu tänagi mõned kirjutavad. Ehk tollel ajal, kui täna tüütab inimesi
teine kord see, et kompromisse tehakse, siis tookord tüütas inimesi, et kompromisse ei tehta. Nii et tänase päeva poliitika tegemise viis on kindlasti keerukam. Ma usun, et vast ühe kõige suurema õppetunni selle saja aasta jooksul me saime sellest ajast, kui Eesti kaotas oma iseseisvuse ja põhjus oli väga lihtne. Ärevad ajad maailmas, kõik riigid ajasid oma asja ja ei saanud aru, et üheskoos on õigem tegutseda ja nii kolm Balti riiki okkupeeritigi uuesti. Huvitaval kombel peab seda alati jälle meelde tuletama, sest paraku selgub, et mitte kõigil pole see meeles. Nii et ütlen siis veel kord, usun, et täna Eesti kehtivatest seadustest kõige parim seadus, see on väga popp niimoodi otsida neid kõige parimaid, on meie täna kehtiv põhiseadus, ilma mingi kahtluseta. Ja teine teadmine, mis meil sellest ajast kindlasti on, mis ka on aktuaalne, et kaasaegses maailmas tuleb valida pool. Meie nende viimaste aastate jooksul oleme selgelt oma poole valinud. Saame aru demokraatidena, et meie ühiskonnas on ka arvamus võib-olla mõne üksiku häälega ka parlamendis esindatud, kes arvab, et me oleme valinud vale poole. Mina seda arvamust ei jaga ja kohe mitte kuidagi, aga veel vähem ma saan aru nendest, kes ütlevad, et poolt valida ei pea või ei peaks. Need inimesed lihtsalt valetavad silmakirjalikult. Ja nüüd, sest Riigikogu ajastust nii palju siis, et eks seitsmes Riigikogu koosseis oli õhinapõhine. See on väga tark sõna, mulle see hirmsasti meeldib ja selle Riigikogu koosseisu kohta käib ta kõige paremini. Polnud ju meil õieti erakondigi, need olid lihtsalt sõbrad, said kuskil kokku, tegid erakonna, tulid valimistele. Siin õpiti poliitikat tegema. Kõige ilusam ja naiivsem usk oli paljudel, et mida rohkem nad siin vaeva näevad, seda kindlamini neid tagasi valitakse. Hiljem selgus, et see on hoopis teine kunst, et need ei ole niivõrd oma vahel seotud. Ja seda, et õppida on meil veel palju, näitab ka tänane päev, aga õppida vast on meil kõigil või õpetada siis. Ma nüüd oma selle 4-aastase kogemuse pinnal võin öelda sissejuhatuseks. Te teate, et poliitikud peavad ju teinekord ütlema ka ebapopulaarseid lauseid. Nad ei saa ainult populaarseid lauseid öelda. Ja üks ebapopulaarsemaid lauseid, kui vaadata publikut, kus ma olen alati esinenud ja tekivad küsimused ja vastuseid, siis ma võin teile öelda selle ebapopulaarse lause nüüd siit uuesti ja veel kord, mida Riigikogu esimehel tuleb kasutada. Ja see kõlab nii. Kulla inimesed, see parlament on valitud teie poolt. Sest nad ei usu seda. Ja see teadmine, et kui ma täna hääletan ühtemoodi, järgmine kord võin siis teistmoodi hääletada, kui mul see usk on, vot see teadmine võiks olla Eestis sügavam. Nüüd me räägime riigireformist, meil on ka Riigikogus oma ette lausa eraldi komisjon loodud ja kindlasti ma pean seda vajalikuks, sellist tõsist arupidamist selle üle, kes, kus, mida ja kuidas. Ja ka haldusreform on osa sellest reformist. Küll on mul üks mure, et selles, ma ei teagi, võib-olla on siin mõnes mõttes on mingit konkurentsi erinevate põhiseaduse variantide loojate vahel või milles see tingitud on. Aga minu mure selles edasises riigireformis on see, et me ei reformiks ära demokraatiat. Üks kõige
rohkem levinenud teema on siis see, mitu riigit peaks riigikogus olema. Ja kindlasti teema on populaarne, kindlasti väga arusaadav, mustvalge ja demokraatia seisukohalt täiesti tähtsusetu. Sest palju tähtsam, kui see mitu liiget riigikogus on, on minu meelest see, mitu maailmavaadet riigikogus on. See on palju olulisem. Vahepealne eelmine riigikogu 4 oli selgelt liiga vähe. Palju neid siin täna on, arutate ise kokku, eks ju, ma ei hakka seda teie eest tegema. Aga ka tulevikus ma siiski loodan, et Eesti riigikogu saab olema koht, kus vähemalt 5-6 või rohkemgi erakondi on esindatud. Sest see annab kõige kindlama võimaluse, et poliitikat tehakse siin saalis, mitte kuskil tänaval. Teine ja keerukam teema on avatuse teema. Et ma täna hommikul ennem siia tulles avasin Euroopa riikide noorte mudelparlamendi, kus on siis tulevased parlamentäärid koos. Ja kutsusin ka neid üles avama oma riikide parlamente ja võitlema selle eest. Sest avatus on aja nõue, seda aega enam ei ole ja ei tule, kus valgustatud poliitikud, teades kõiki Exceli tabeleid ja andmeid peast, riigikogu komisjonides suletud uste taga tegid kompromisse ja siis tulid välja ja ütlesid, miks see hea on. Täna on nii, et me teame juba ette, kui nad sinna uksest sisse lähevad, mida nad arvavad asjast. Ja selle võrra on avatus nagu tõesti ajanõue kõikidele. Ma usun, et üks teema kerkib varsti uuesti, see on ka riigikogu ja teiste meie põhiseaduslike institutsioonide suurem finantsiline iseseisvus. Sellel lihtsal põhjusel, et ma täna näen, et see teeb meie töö kõige keerukamaks, kas või lihtne näide. Te teate, et õiguskantsleril on õigus teha riigikogule ettepanekuid, kui ta leiab, et mingi paragraf kuskil seaduses ei vasta põhiseadusele. Riigikogu kiidab selle heaks, õiguskantsleri ettepanek ütleb, et tal on õigus ja siis ootab ja ootab ja ootab, millal vastav eelnõu valmistatakse ette Vabariigi valitsuse poolt. See on lihtsalt häbiväärne, nii ei tohiks olla, sest kujutage juhtumeid, kus see vaidlus ongi võib-olla käinud õiguskantsleril ministeriumitega aastaid, siis seda eelnõud ei sünni sealt kunagi. Kusjuures alati ei olegi isegi tegu probleemiga, nagu oleks tegemist, no, et poliitilist konsensust ei suudeta leida. Hoopis väga sagelid tehnilised küsimused. Lõpetada aga tahaks 3 mõttega, et ma nüüd väga vabandan, mul on selle omavalitsustegelase nimi meelest läinud, aga kui siin Soome suursaadik rääkis, siis mulle tuli see lugu uuesti meelde ja ma kordan seda teie ees, vabandan, kes ennem on kuulnud. Et teate, et siis 90. aastate algusest juba Eesti omavalitsused ja näiteks Soome omavalitsused ja Rootsi omavalitsused said sagedasti kokku. Ja see on siis tõesti sündinud lugu kuskil 90. aastate alguses, kus 2 volikogu liikmed arutasid oma vahel koostööd ja ka seda, mis neil parasegu päevakorras on. Ja kui rootslased ütlesid, et nad juba pool aastat vaidlevad tõsiselt selle üle, kas suurendada veel huntide jahtimise limiiti või mitte, kuna huntide arv on probleem, siis küsisid meie omavalitsustegelastelt, mis nende probleem on. Ja nad ütlesid ausalt, et talv on tulemas, lasteaed, kool, muud majad vajavad kütmist, kütust, aga raha meil selle ostmiseks ei ole ja mis veelgi hullem, kui oleks raha, poleks ka kütust kuskilt osta. Täna ma arvan, et kui meie 2 riigi omavalitsustegelased omavahel kokku saavad, siis nad räägivad vast midagi muud. Ma ei tea küll, kui terav teema on undilaskmislubade arv, teie piirkondades on ise asi, aga ma usun, et need teemad on teissugused.
Ja veel üks näide, kus Balti ja Põhjamaad koos on, nimelt see on see eestlase põhiküsimus, et kuidas ikka teised meie peale vaatavad. Me käisime sellisel tõsisel visiidil siis Põhjamaade ja Balti spiikritega Hiinas. Hiinlased vaatavad seda regiooni, vaatavadki ühtsena. Nad ei tee mingit vahet. Nad ütlevadki, et see on üks kant maailmas, kus valitseb stabiilsus ja heaolu. See, et meie sisema, nad ei tee ka vahet suurt sellel, et Põhjamaade sisemajanduse kogutoodang ühe inimese kohta on palju suurem kui Baltimaades. Sest kui ta Eestis, ma vaatan nüüd Raivo Varele otsa, järsku ma eksin numbriga, et kui ta Eestis peaks jõudma sinna kohe 20 000 dollari kanti per inimene ja Põhjamaades on üle 30 000 dollari, siis Hiina, kellest saab maailma suurim majandus paari aasta pärast, nendel on soov sellel aastal jõuda 800 dollarini inimese kohta. Nii et sealt kaugelt vaadates me oleme üks piirkond. Lõpetuseks Eestil läheb hästi. Me oleme iseseisvamad kui mitte kunagi varem. Me elame paremini kui mitte kunagi varem. Ja seda kõike tänu kohalike omavalitsuste ja Riigikogu koostööle. Teist tänugide anda ei saa, nii et aitäh igal juhul. Ja MTÜ Polise poolse ettekande esitab Sulev Lääne, ole hea. Austatud kolleegid, kõigepealt on väga meeldiv esitada meie ühisettekanne ja see on saanud viimasel ajal tavaks, et me oleme teadlastega koos annud ülevaate arengutest ja tulevikust. Selle ajakanda 100 aasta arengust ülevaade on suht keeruline, kui mitte võimatu, seetõttu on siin valik. Ja juba mainitud manifest kõigile Eestimaa rahvastele on siis meie riigi sünnitunnistus. Siin on ära toodud ka meie maakonnad, ajaloolised, 8 ja teadolevalt siis Narva linn ja tema taguna maa oli siis Peterburi kubermängu osa. Narva rahvahääletus otsustas liituda Eestimaaga ja ka Setumaa oli Pihkva kubermängu osa ja see siis Saksa hertsoguriigi aeg liitus selle piirkonnaga. Kuid meie jaoks on väga tähtis manifesti punkt 5, ehk linna, maakonna ja vallaomavalitsuse asutused kutsutakse viibimata oma vägivaldselt katkestatud tööd jätkama. Ehk nagu enne räägitud, olid need ainsad institutsioonid, mis Eesti avaliku võimu olid senini esindanud ja koos sellega oli selge, et kui riiki taas luuakse, ei ole võimalik ilma nendet seda teha. 1917. aasta sündmused andsid võimaluse rahval hakata tegelikult ka oma riiklust ellu viima. Siin on mainitud 30 märts 17 aasta autonoomeseadus, lõi selleks ka korraldusliku, ehk siis ühte territooriumi aluse. Ja samuti oli siis võimalus luua uus esinduskogu esimeskorda ja selleks sai siis maapäev. Ja maapäeva kokku saamine oli ka suhteliselt lihtne, ta toimis tegelikult omavalitsuse baasil, ehk vallad ja maakonnad esindasid oma esindused ja lõpuks sügisel liitusid sinna ka linna esindajad. 1. juulil samas, nagu Eiki Nestor ütles, sama maja valges saalis, tuli kokku siis maanõukogu esimest korda ja komissar Jaan Poska ütles oma avakõnes. Tänase päevaga algab meie koduma elus ja ajaloos uus ja tähtis ajajärk. Uks, mis aastatuhandete kestes meie eest seitsme pitseriga kinni seisis, on täna lähti läinud ja rahvaesitus astus tema sisse, et maa valitsemist oma kätte võtta. Meie koduma uus ajalugu algab tänasest päevast peale. Mina usun kindlasti, et meie järeltulijad, kes selle ajaloo esimesi lehekülgi loevad ja need leheküljed saavad meie tegevusest jutustama, saavad ütlema, tõesti,
Eestimaa saatis oma esimesse maanõukogusse oma kõige paremad pojad. Need olid valdade, linnade ja maakondade esindajad. Aitäh neile! Juba räägitud maapäev kuulutses kõrgeks võimukandjaks. Maapäeva päästekomitee korraldas ka siis selle 24. veebruari ametliku väljakuulutuse ja nii saabus aeg, kus omavalitsus hakkas juba siis uues omaette riigis toimima. 1920 loodi linnade liit, 21 maamastliit, 24 toimus esimene üleriigiline omavalitsuskongress, mis tegelikult väga kriitilis suhtus riigi omavalitsussuhetesse, millel siin ka Eiki Nestor viitas, et need on väga tähtsad, kuid ka siis olid väga problemaatilised need suhted. Moodustati omavalitsuskoostöökogu, mis ka täna on loodud. Aktiivselt muutus rahvaline suhtlus, Eesti liitus ülemaailmse omavalitsusliiduga 25. 1927 loodi Riias Eesti, Läti ja Leedu linnade komitee, Balti komitee nime all. Väga aktiivne oli koostöö Soome, Rootsi, Saksamaa ja teiste omavalitsusliitudega. Ka õiguslik alustatud 2033-38 aasta põhiseadustes sätestas omavalitsuse eraldi institutsioonile, küll erinevas vaatevinklis lähtudes. 1937 võeti vastu uus vallaseadus, 38 linna- ja maakonnaseadus. 1. aprill viidi läbi vallareform, millega 365 vallast jäi 248, ehk tegelikult neid vähenes 117. Palju suurenes linnade arv ja siin võiks öelda pool naljaga, et tegelikult president Päts tegi Eesti alevad linnades, kui Läti oli samamoodi teinud, et Eestis oleks rohkem linnu kui Lätis. Nii et see peaaegu ka õnnestus. Aga see kõik ei läinud mitte nii libedalt, aga kui teame, Eesti omavalitsussüsteem oli valmis, riik oli valmis tegelikult, kuid 40 aasta juuni muutus kõik. Likvideeriti omavalitsused, paljud nende juhid läksid kaugele idasse ja sealt on tagasi tulnud. Likvideeriti ka Linnade liit ja Eesti maamavalitsusliit augustil 40. Oli uus võim, tema jaoks polnud vaja ei omavalitsust, polnud vaja ka seda mõttelaadi, vastupidi see tuli likvideerida nii füüsiliselt kui ka tegelikult vaimselt. 1950 aasta 2. nimetati vallad ja maakonnad ümber ka külanõukudeks ja varajoonideks, nii et ka formaalselt lõppes meie omavalitsussüsteemi aastasadade praktika ja kogemus. Korduvad haldusterritoriaalsed reformid muutsid veel meie mälust paljustki seni toimunud süsteemi nii sisu kui ka vormi ja 52-53 aastal isegi Eestis kolm oblastit, mida suure juhi õpetuse järgi püütisin teha. 1. jaanuarist 65 olime 15 rajooni, 26 alluvusega linnarajoonis, 22 alevit ja 238 ülanõgu, mis jäid siiski püsima pikaks ajaks kuni 8 aasta lõpuni. 1970. aasta keskpaigas toimus veel üks muudatus, nõnda nimetud perspektiivitute külade likvideerimine, mis tegelikult vähendas külasid kaks korda ja lõpuks tegi neil ka külad sisuliselt paljud hääbumisele. See oli kohutav aeg, kuid tänu sellele, et oli olemas inimeste tahe ise oma elu korraldada, see ajalooline mõte oli alles veel paljudel ja nii 1988-89 algas protsess, mis Eesti omavalitsused tõid taas meie elu keskpunkti. 8. august 89 võeti vastu otsus ülemnõukogus haldusreformist ja selle aluseks oli siis meie 1940 aastal kehtinud kogemus. Ja aluseks teistpidi siis 1938 põhiseadus, ehk omavalitsussüsteem taastati kahel tasandil. 10. november 89 võeti vastu kohalike omavalitsusseadus, oli ausada koos paljude, kes siin ka täna saalis on kirjutada ja kaitsta ka ülemnõukogus ja ülemnõukogu presiidiumis valitsus, mis sugugi tolles situatsioonis lihtne polnud. Kuid tagantjärgi võime öelda, et see oli esimene Kesk-Ida-Euroopa seadus üldse, mis kohaliku demokraatia, üldse demokraatliku ühiskonda hakkas taastama. 10. detsember 89 toimus esimesed peaaegu demokraatikud valimised ja nii suurt valimisaktiivsust, nii palju tahet tegelikult oma elu ise korraldada pole Eesti olnud varem ega hiljem. Jaanuarist 90 hakkasid vabariiklikud linnad, need oli kuus, siis maakonnad toimivad iseseisvalt oma üksustena. Esmatasandil aga tuli minna üle staatusele, mida me ka rääkisime, tuli arenguabi põhimäärus, tuli tegelikult hakata täitma omavalitsusfunktsioone, ehk riiklik võim detsentraliseerida. Ja selle tulemus on 1. oktoobri 90 sai Muhust vald ja Kuressaare linn omavalitsusstaatuse ja koos 1. oktoobri 1866 me oleme siis teinud ettepaneku omavalitsuspäeval teisel võiks saada 1. oktoober riiklikust tähtpäevaks, omavalitsuspäevaks ja nagu äsja kuulsite, see eelnõu ka läheb lähiajal Riigikogu menetlusse. Haldusreformi komitee koos ekspertkomisjoniga olid need, kes siis koordineerisid vastavat protsessi ja omavalitsussüsteem Eestis toimis üsna efektiivselt. Nii maavolikogud, maavalemate, maavalitsuste kui ka esmatasandi staatuse saanud omavalitsuskaudu kuni 93. aastani.
paralleelselt sai taastatud ka omas liitude tegevus, sest nad olid esimesed õigusliku järjepidevuse järgi loodud avaliku võimu subjektid Eestis, taastatud Eesti vabariigis. Olgud vabariiki veel siis ju ei olnud. 19. september 1809 tulime Tartus kokku raekojas 14 linna alevit, sest samal kuupäeval 1920 oli loodud Eesti linnade liit. Selle kuupäeval sai tegelikult alguse Eesti omavalitsussüsteemi koostöö ametlik osa, kuivõrd oli otsus ühene kõigile jaoks algata koguna, viia see protsess lõpuni. Ja nii mais tegelikult ka deklaratsioon vastu võeti, Eesti linnade liit oli ametlikult loodud. Küll polnud seda kuskil registreerida, sest ülemnõukogu Eesti komitee polnud Eesti Vabariigi põhisinstitutsioonid ja seetõttu me registreerisime linnade liidu põhikirja Tallinna linnavalitsuses. Emoljaga läks samamoodi, ka tema taastati järjepidevuse aluse 23. veebruar 1990 algas see protsess. Uute üksustena loodi siis valdusutav liit 1990 ja 1993 Eesti omavalitsusliitude ühendus. Koostöö oli saanud Eesti omavalitsuse tõsiasjaks. Rahvussuhted olid meie nii tolleajas perioodis kui praegu väga olulised ja loomulikult olid meie esmapartnerid jällegi Soome, Rootsi, Taani, Läti, Leedu, kellega koos me liitusime kogu euroopalike omavalitsusprotsessi. Balti komitee taastasime, näiteks 1940. aastal Tallinnas toimunud viimane konverents lõppes kurval põhjusel, et kui sõidati Rakvere, tulid vastu tankid ja see üritus jäi meil lõpetamata siis, kuid 1992 me viisime selle ürituse lõpuni, mis 1940 poolele jäi. Sama oli juulaga 1925 vastusime liikmeks, kuid sinna liikmine me ei mitte ei astunud uuesti, vaid taastasime. Keerukam oli protsess Euroopa Nõukoguga, kuivõrd seal oli raskusi Eesti tunnustamisega ja seda protsessi siis püüti kompromissina lahendada nii, et Eesti, Läti ja Leedu omavalitsusliidud esindasid meie riike Euroopa Nõukogus ja selle kongressis. Ja siin aitasime koos siis Läti ja Leedu kolleegidega ka need liite taastada, kuivõrd meie olime natuke selles protsessis ees. Ja juulist 1991 Clairea presidentus Jean Sergen tunnistas Tallinnas, Tallinnas oli selge, et Eesti kohalike omavalitsusinstitutsioonid tegutsevad väga demokraatlikult. Eesti Vabariik taastati augustist 1991. Tänapäeval jätkub koostöö detsembri arusaadav teiste riikidega, meil eelkõige lähinaabritega ja täielikult on ka uus situatsioon tekkinud alates 2004, kui me oleme Euroopa Liidu liikmed. Siin on jällegi meie omavalitsusliitude esindaja regioonikomitees aktiivsed, kus on praegu 6 põhi ja 6 asendusliiget. Olulised sündmused, mis omavalitsuste tegevust on märkinud meie Eesti taastamise perioodil, on veel mitmeid, kuid mõned on siin ära toodud. Kõigepealt 2. veebruar 1990, kui Tallinna linnaalis tulid kokku kõigi tasandite saadikud, need, kes olid Eestist valitud, üle 3000 inimese, kes otsustasid, et Eesti Vabariik tuleb taastada iseseisva riigina. Oli üle 100 inimese natukene, kes sellest nagu loobusid, ei toetanud seda protsessi, kuid 3100. Väga suure tähendus oli ülemnõukogu 1992. aasta augusti otsus, kus tunnustas Eesti riik iseseisvust, kuid kindel ei olnud meie tulevik ja siin sai kirjutada koos president Rüütliga, Raivo Vare ja paljude teistega Kadriorus üks seaduseelnõu, et kui tõesti oleks juhtunud see, mida meid ähvardas, et Eesti riigivõim poleks saanud enne toimida, siis oleks võimlenud üle maavanemate vabariigi linnad linnapeadele ja 3 liitu oleks seda põrandalt seda tegevust koordineerinud, sest Eesti riik oleks saanud jätkata meie rahva jaoks vähemalt tegevust. Väga keerukas oli periood põhiseadusassamblee perioodil, kuivõrd siin olid erinevad voolud, nii poliitilised kui ka õiguslikud, kuid omavalitsuste idee sai sinna väga ilusti sisse kirjutatud ja meid aitas väga Euroopa kohaliks harta ja võib öelda, et Eesti on üks harta sõbralikumad riike maailmas, nii vähemalt väidavad meie välispartnerid. Garantiid on meie põhiseadus nii 14. peatükis kui ka teistes peatükides hästi lahti kirjutatud. Professor Wolfgang Trexler on öelnud, vaatamata mõningale püüda reformi jätkata, on praeguseks 1899 aastat reformid ning muudustus hoog ja hind Eestis suuresti raugenud. Ja seda mitte on riigi asjades. Siiski ole ka mõttekas lähend asjad nii, et tuleb jätkata kõigest hoolimata, sest jätas kõrval Eesti peaaegu uskumad edusammud ja selle, et ka läänes ei ole meid mitte kõik nii suurepärane, asjad ei ole siin hästi, nagu nad peaksid ja mis kõige tähtsam, nagu nad võiksid olla. Kõige olulisem ülesanne, mis Eesti ees seisab, taastada või uuesti luua riigi kontseptsioon, riigi kui poliise kui inimkoosluse kontseptsioon. See oli aastal 1997 ja nüüd täna on 2018. Riigikogu on teinud riigireformi komisjoni, valjutusest teeb riigireformiga, nii et 20 aastat läinud kui lennates. Kuid selge see, et meie riikluse loomiseks on veel mitmed küsimused, mida me peaksime koos arutama. Sellepärast, et võtta omaks liitud tegevust, näite nüüd üli linnadepäev 29. november 1991, kus on põhilised teesid välja toodud.
Kõigepealt põhiseadus, siis institutsioonid riigi tasandil moodustada, omavalitsuse süsteem peab olema ühel tasandil, peab olema ühtne seadus, varem tahtsime teha maakonna, linna ja valla seadused, peab olema garanteeritud, et riik järelevalve ja garantiide mehhanism on põhiseadus kirjas, see kõik nii ka tegelikult realiseeriti. Ja ka omavalitsuse uus süsteem, mis 93. aastal käivitus, on paljuski olnud siiamaani jätkusuutlik. Aastad eksid kiiresti ja 2002. aastast ja 93. aastast meil on teistsugune omavalitsussüsteem, kuid ka see on praegu toimunud hästi suhteliselt, kuid kui teha ette midagi, siis peaks teda muutma kompleksselt. Üks suur sündmus 24. aasta eeskujul oli 94. aasta omavalitsuste üleriigi nõupäev, kus arutati väga tõsiselt, mis on siis perspektiivid riigi ja omavalitsuse suhetes. Oli kohali president Meri, Laar, kõik valitsusliikmed, paljud riigiliikmed ja asuti seisukohal, et omavalitsuse riigi suhted ei ole rahuldavad. Peab võtma ette tõsiselt samme, et seda süsteemi kaasajastada, muutada perspektiivsemaks. Ja samuti nagu oli 40. aastal moodusti vanemate kogu, või vabandust koostöökogu. Samuti võeti vastu otsus, et tuleb hakata iga aasta läbi viima eelarve läbirääkimise Vabariigi valitsuse ja liitude vahel, mis tegelikult ka toimib. Nii et paljud tollesajad põhimõtted siiski on realiseerunud. Edasi võeti vastu juba mainitud liitude seadus. 2004. aastal loodi polis, mis tegelikult paljuski on püüdnud praegu siis riigi omavalitsuste ja teadlaste koostööd koordineerida. 2012 toimus Eesti vallad linnade üldkogu, mis võttis vastu deklaratsiooni Eesti omavalitsussüsteemi arengumudelist. Iga aastat vallad linnade päevad ja nüüd lõpuks on siis uues vormis ka meil üleriigi omavalitsusliitude asutamine kavas 27. veebruar 2018, millest me oleme pikka aega rääkinud. Kuidas siis tegelikult näha ette meie omavalitsussüsteemi arengut? Sellest on räägitud pikalt. Iga endast lugupidav minister tegi ka vastava projekti, kuidas näha ette Eesti haldussüsteemi arengut. Peep Aru, Tarmo Loodus, Jaan Õunapu, Vallo Reima, Siim, Arno Kiis, Arto Aas ja loomulikult nüüd siis jätkivas nii Mihhail Korb kui Jaak Aab. See reform on läbi viidud, kuid see on haldusterritoriaalne reform on sisult. Paljuski siiski tegelikult, mida peaks tegema edasi omavalitsussisu arenguks, on veel vaja lahti mõtlestada ja ka realiseerida. Ja selleks võiks öelda, et omavalitsused regionaaltasandi probleemid on tõsised, sellest pole vaja veel mitte kedagi veenda, seda näitavad ka viimased arengud meie ajakirjanduses. Kaasa arvatud selle, mis teha Harjumaaga, Tallinna, kuidas jagada Euroopa Liidu rahas edaspidi, aga selge, et näiteks regionaalne lõhe on Eestis juba aastate jooksul ainult suurenenud. Ja siin võiks küsida, et kui vaadis Eesti omavalitsus. Koos teadlaste poliise kolleegidega oleme välja töötanud 10 teesi, Eesti kohalik omavalitsuse regionaaltasandi vajalikud arengusuunad, mis on loomulikult mitte lõplikud, vaid võiks olla arengu ja tema diskussioonide üheks võimalikuks aluseks. Punkt 1. Riigi ja kohalik omavalitsuse ülesannete jaotus ja areng suunaga omavalitsuse ülesannete tunduvale suurenemisele ning sellega vastava õigusliku, poliitilise, korraldusliku ja finantssüsteemi väljatöötamisele. Analüüsida võimalusi valdkonnast teiste riikide kogemust arvestamiseks, sealjuures eksperimenteerimise ja piloteerimise kaudu. Mis siin salata, kui Eestis on avaliku sektori omavalitsuse roll 23%, siis Põhjamaades on kuskil 2/3. Me peame nägema, et kogu protsess ei ole mitte 1-2%, vaid proportsioonis, kuidas riik omavalitsused suhestuvad. Punktist 1 tulenevalt peaks omavalitsuse finantsautonoomia oluliselt suurenema, see on lugas läbi kohalike maksude süsteemi loomise. Eesti on unikaalne riik, 47 Euroopa Nõukogu liikmesriiki, Eesti kolmas, kuid kahjuks tagant. Kohalike makse ei ole üldse Ukrainas ja Moldovas, meil alla 1%. 99% maksudest jagatakse ümber riigi eelarve kaudu. Kindlasti on see riigile mugav, kuid mitte omavalitsuspoliitikutele ja võib-olla ka siin vastatuse küsimus on. See vajab läbi mõtlemist, kuidas seda lahendada nii, et tegelikult süsteem oleks jätkusuutlik ja inimestel aru saada, et kohalik fiskaalautonoomi toimiks. Omavalitsusüksuste riigi institutsiooniga suhete teisenemine, konkurentsipõhisest, koostööpõhiseks ja vastavad tingimus loomine, nii interse kui eksterse kontrolli järelevalvimismehanismi kaasajastamine. Vaja on tagada regionaalselt tasakaalus areng ja pidurdada ääremaastumist, mida rääkis ka president Rüütel. See ülesanne oli siiamaani kuni 1. jaanuari maavanemate ülesanne, kuid andke andeks, ei olnud maavanemate õiguslike, poliitilisi ega finansressursse, et seda tegelikult ellu viia. Ja selles mõttes lõhe, mis praegu on nagu üllatuskeljarik Tallinn ja Harjumaa on 110% SKP-d Euroopa Liidust, aga Lõuna-Eesti 30%, Tartu rohkem, kui keskmine kokku 60%. Seda lõhe ei tohi lasta enam suurendada. Ja seda punkti, mida me siin praegu hästi kommenteerisime, saaks vast mitte päevaga, aga võttes suund, korraldada ümber regionaalhaldus ja juhtimine, vähenda seejuures tema ametkondliku killustatust, parandada regionaalset koordinatsiooni ja töötada välja vajalikud õiguslikud poliitilised korralduslikud finantsilised mehhanismid, tagada tasakaal harukondliku territoriaalse juhtimise vahel. See on
juba aastaid läinud ja ta on tegelikult algselt, kui me süsteemi taastasime, olnud üks suuremaks probleemiks. Analüüsida Euroopa Liidu valdkonna seond vahendite kasutamise praktikat ja võimalusi kohalik omalitsus regionaalvaldkonna arengu aspektist. Siin me teame, et Soome näiteks tegi maakondlik liidud paljuski just sellepärast, et oleks võimalik ka regionaalselt raha jagada maakondlik detsentraliseeritult. Eesti valis teise tee, seda tehti riigi kesktasandil ja kui näeme, need on tegelikult ühed alternatiivid, mille üle peame mõtlema, kas see on mõistlik jätkusuutlik. Analüüsida vajaduse Tallinna võimalikud erisusi avaliku võime teostamise ja luua asjakohane õiguslik baas. Väga tähtis on sisuline rolli ja vastutuse määratamine ettevõtluskeskkonna kujundamises, koostöös riigi kesktasandi ja valdkonna poliitikutega. Näiteks hariduse tööjõupoliitika on üks võtmevaldkondi elujõuse kohaliku omavalitsuse regionaalpoliitika kujundamiseks. Koolikorraldus ja hariduse andmine on olnud omavalitsuslikku tuumikfunktsioone omavalitsuse valitsemise tekkimise alas Eestis. Vallavanema kesksed ülesanded 19. sajandil oli õige õpetaja leidmine, õpetaja töölepanek ja selle alusel ka Eesti rahvarimine. Miks me ütleme, täna pole seda sama aktuaalne, ma küll selles väga kahtlen. Rääkimata sellest, et tegelikult omavalitsuse enda elu sõltub palju sellest, kuidas on haritud inimese võimalik võtta koha peal ja siin näiteks sama omavalitsuspäev Narvas, üks idees, üks mõte ongi siin püüda siis haridus, ettevõtlus ja teadus panna koos mõtlema koos ülikoolidega. Valdkonna jätkusuutliku arengu tagamiseks luua alalist toime institutsionaalne struktuur, riigi arengukomisjon, alaliselt Vabariigi Valitsuse alaline institutsioon, mis samuti töötaks, nagu olime kunagi haldusreformi komitee, kuhu kuulus viis ministrit, seitse aseministrit, liidud, teadlased, kohaliku omavalitsuse arenduskompetentsides konsulteeriv mõttekoda, mis saaks ka riigieelarvest toetust, mis annaks ideid poliitikule, kuidas võiks küsimuse lahendada, mis koondaks valdkonna teaduse, poliitikuid ja praktikuid. Koos ülikooliga luua alus teaduspõhise riigi juhtimise, kohaliku omavalitsuse ning regionaaltasandi arendamise tagamiseks. Valdkonna rahvus on koostöö arendamine. Samuti vaja luua institutsionaalne sisuline võimekus, et analüüsida toimuvat ja prognoosida, milline näeb ümbritsev maailm välja 2030 aasta pärast. Võttes seejuures arvesse info- ja kommunikatsioonitehnoloogiate ja virtuaalmaailma ning e-teenuste arengut. Kaasata protsessi erinevate ühiskonnagruppe, seal on noorte erinevusi. Me ei tea, milline virtuaalmaailm näeb välja, kuid me peame teadma seda, et ta kindlasti näeb välja teistsugune, kui ta on täna. Ja lõpuks, kuid mitte vähem tähtsam, võiks öelda kõige tähtsam. Demokraatia detsentraliseerimise põhimõtete tagamine ning subsidiaarse printsiibi rakendamine arvestades põhiseaduses ja Euroopa hartas sätestatud. Ja ajaloolist kogemust, mida me ka täna siin arutame, avatud valitsemise korraldamisel ja kohaliku omavalitsuse enda liitude, ülikoolide kolmanda sektori esindajate kaasamist regionaal- ja omavalitsuspoliitika kujundamisse ja realiseerimisse. Peame tunnistama, et olen mõnikord tudengilt küsinud, kas olete näinud daami või härrat, kes tuleb vastu ütlema Eesti omavalitsuse regionaalpoliitika, seda kohtumist ei ole aset leidnud. Kuid minister Aab, kes väga tubli on, Riigikogu väga tubli on, vähemalt suund on sina poole, et siiski see võiks tekkida stabiilne ja tuleviku vaatav Eesti omavalitsuspoliitika. Juba siin räägite omavalitsuspäevast, see ei ole mingi imerelv, kuid veel kord suur tänu sellele, nendele inimestele ja valdadele linnadele, kes selle protsessiga on liitunud. Esimene teine omavalitsuspäev on vastav eelnõu välja töötanud, nagu täna kuulisime seadusena, loodame, et saab lähiajal vastu võetud. Kuid see ei ole mõte, et teha üks suur üritus riigis, vaid tegelik mõte selles, et igas vallas, linnas, külas, koolis ja miks mitte kodus räägitakse omavalitsusest. Seda, mis see perekonnast väljapoole ja riigist allapoole. See, mis tegelikult Eesti rahvast ühendas juba aastasadu. Sellisel viisi väärtustaksime ja ka varasend põlvkondade kogemust ja annaksime au meie ühiskonna arengusse. Ja meil on märkid, et omavalitsuspäev toimub Narvas, kuid huvi tunneb ka Tartu linn, huvi on rääkinud, ilmutanud on ka Pärnu linn, Saaremaa vald, Harku vald, Muhu vald ja paljud teised omavalitsusjuhid. Loomulikult ettepanekud selles osas teretunud. Me oleme teel, kuid me tee lõppu me ei tea, kui me teame seda, et me oleme siiamaani õigel teel, sest omavalitsus on näidanud selleks head suunda. Suur tänu õnne Eesti Vabariik 100, õnne edu kõigile headele naabritele. Täname kaaskorraldajad, esinejad nii Eestis kui ka naabrid, foorum osalejad kõiki, kes te aegade jooksul on osanud Eesti omavalitsuse liitude loomisel. Palju õnne ka meie sõpradele, kes juba käivitanud oma 100 aastat Soome ja Leedu ja loomulikult Lätile, kus tegelikult see suurt päev on ees. Aitäh teile, jõudu ja jaksu!
nii , head sõbrad , järgmisena saab sõna mees , kes tunneb kindlasti kohalikke omavalitsusi läbi lõhki ja seda tänu isiklikele kogemusele , olles juhtinud Võhma linna , selle linna üsna keerulistel aegadel ja samuti vedanud Eesti Linnade Liidu tööd , et palun , härra riigihaldusminister Jaak Aab . väga austatud president Arnold Rüütel , lugupeetud suursaadikud , head sõbrad , kaasvõitlejad , nagu Tarmo ütles , ega kui nüüd vaatad , kus pool lauda , on ju , siis me oleme kõik ühel pool lauda , meil on üks riik ja ma ütleks ka tänasel päeval , et üritame vältida seda , et on riik ja omavalitsused , meil on üks riik . on riigi keskvõim ja on omavalitsustasand võim . Et hea meel on , et selline üritus täna toimub , kus ikkagi saab nagu kindlalt ka vabariigi aastapäevaga seoses üle korrata ja meelde tuletada . meie teame seda väga hästi , võib-olla iga keskmine eestlane ei tea ja ei mäleta , et nii , nagu siin varasemates ettekannetes on öeldud , meie riiklus ja iseseisvus on saanud alguse kogukondadest ja omavalitsustest . Ilma nendeta ei tea , kas meil nii lihtsalt oleks läinud nendel murdelistel hetkedel , kas me oleks suutnud seda hetke ära kasutada ja lihtsalt oma elu ka väga kiiresti korraldada , et meil olid need struktuurid teatud määral ju olemas , kui Eesti hakkas iseseisvuma . ja kui Eiki Nestor ütles , et tema vaatas just tahapoole , eks ju , tagasivaatav vaade , mina võib-olla ajalool nii palju ei peatuks , rohkem ehk räägiks tänasest päevast ja sellest , kuidas edasi . Vaadates ajalukku , võib julgelt öelda , et nii , nagu ma ütlesin , omavalitsused oli see baas , millest Eesti riik algas . et Eesti aladel veel üle-eelmisel sajandil ilma kahtluseta andis siis juba see tsaariaegsetes omavalitsustes tegutsemine meie eelkäijatele oskusi , enesekindlust , ühiskonna asjades kaasarääkimiseks , kogukonna elu kujundades , kasvatas eneseteadust ja nüüd , nagu me nüüd teame , lõi muuhulgas aluse paljude tulevaste Eesti riigimeeste kujunemisele . omavalitsustel oli väga suur roll 100 aastat tagasi Eesti riigi loomiseni viinud sündmustes . ja samuti selle iseseisvuse taastamises 1980-ndate lõpul ja 1990-ndate alguses . kohalikud omavalitsused on olnud Eestis oma riikluse kandjad . esimesed põhimõtteliselt vabad valimised , nii nagu ka Sulev märkis , nendel pöördelistel aegadel olid just kohalike volikogude valimisel aastal 1989. Kandideerisin ka Võhma Kalevi volikogusse ja olin valitud . taasiseseisvuv Eesti Vabariik päris Nõukogude süsteemilt halduskorralduse , mis koosnes rajoonidest , vabariikliku alluvusega linnadest , alevitest ja külanõukogudest . Need haldusüksused olid kujunenud palju , väga , välja paljuski meelevaldsete ümberkorralduste lainete tulemusena ja tänapäevases mõistes ei olnud tegu ka päris omavalitsustega , nagu me kõik hästi teame . algas töö tegeliku omavalitsuse taasloomiseks Eestis . aluseks võeti omavalitsuslik korraldus linnade ja valdade baasil . 1989. aastal kehtestati kohaliku omavalitsuse aluste seadus . rajoonid nimetati maakondadeks , külanõukogud ja linnad pidid omavalitsused õigused saama vastavalt oma valmisolekule ja ka mina mäletan seda perioodi , kui omavalitsusel oli uhke tunne , kui tuli Arnold Rüütli allkirjaga paber , et teil on omavalitsuslik staatus .
Teadustati, et paljud olemasolevad üksused tol ajal ei pruukinud olla suuruselt ja terviklikkuselt optimaalsed, aga kõike korraga ei jõutud, mis on ka loomulik. Järgnevate aastate jooksul on toimunud erinevaid ümberkorraldusi, sealhulgas rida omavalitsuste vabatahtlike ühinemisi, aga juba vähemalt viimased 20 aastat on pidevalt olnud õhus teema haldusreformi vajalikkusest. Nüüd võime siis öelda, et see oodatud reform sai eelmise aastal lõpule. Täpsustan, lõpule sai haldusterritoriaalne reform. Muutsime ära piirid. 213 omavalitsusest sai 79. Aga sisuga, ma ei taha kogu aeg kasutada sõna reformima, aga muutusi on ju pidevalt vaja. Mina usun, et omavalitsuslik süsteem nagu Eesti riik ei saa valmis mitte kunagi. Ja kui me ütleme Tallinna puhul, et Tallinna sai kunagi valmis, muidu tuleb ülemiste vanake ja uputab üle, siis mina loodan ka, et me püüame edasi, teeme asja paremaks, siis ülemiste vanakest Eesti riigile ka kaela ei tule. Nii et püüame. Mis siis on tulemus? Tulemus on see, et need 79 valda ja linna on kuskil, ütleme, kui me vaatame mediaan suurusi, 3 korda suuremad nii elanike arvult kui pindalalt, võrreldes eelmisega. Mediaan suurusi võrreldes. Me loodame ja üritame sisu anda just sellega, et need uued omavalitsused on ka võimekamad. Et neil on potentsiaali, ressurssi, paremini seda kohalikku elu kujundada. Me ootame väga, et omavalitsused koostöös kujundaksid edaspidi veelgi rohkem oma piirkonna arengut. Kui me räägime maakonnast, kui me räägime regioonist, et omavalitsused oleksid need vedurid. No mulle tuleb ikka meede see väike nali, et kui mõned ajad tagasi vallavanem läks maaametisse mingeid maaasju ajama, ütles, et mul on maad ettevõtlusarenguks vaja, siis maaameti ametik ütles, aga miks? Kohalik omavalitsus ülesanne ei ole ettevõtlust arendada. Vaata seadusesse. Minu teada praeguses seaduses on võimalus juba ettevõtlust arendada. Otsest kohustust veel ei ole. Aga teades ja olles seal omavalitsuste poole peal, siis kõik omavalitsejad on sellega pidanud tegelema. Nende nappide ressursside juures, nii inim kui rahaliste ressursside juures, kõik ju saavad aru, eks te elu seal ei ole, kui töökohta ja ettevõtet ei ole. Ja sellega on tulnud tegeleda nagu nii ja raputades võib-olla tuhka riigi keskvõimu poole pealt pähe, riik võiks rohkem aidata, nii maade kui muude ressurssidega. Hinnangud 2017. aasta valimistega siis lõppenud haldusterritoriaalse reformi mõjudele või kõikidele mõjudele on kindlasti veel pisut vara anda. Selle jaoks peab mööda minema teatud aeg. Teiste riikide kogemusi arvestades vähemalt üks volikogude valimisperiood uute ühinenud omavalitsuste töös. Siis saab seda muutust ehk selgemalt analüüsida ja hinnata. Küll võib öelda, et vähemalt ühes kohas on toimunud haldusreformi tulemus saanud küll kohapealse kogukonna väga kõrge tunnustuse. Ka siin ei olnud seisukohad ühised ja kui minna sinna kohta, millest ma nüüd räägin, Setomaale või selle ümbrusesse, siis praegugi on veel arvamused erinevad. Aga Setoma valla loomine valitsuse initsiatiivil kuulutati ametlikult Setomaal mitte ainult 2017. aasta, vaid lausa sajandi teoks. Ühtasi on hea meel näha, et reformi järgselt on linna- ja vallavalitsused muutunud atraktiivsemaks tööandjaks. Ning on näha, et inimeste tagasipöördumist isegi kodu omavalitsustesse. No, siin on paralleelselt käib ju üks riigireformi tegevusi, nii nagu Sulev rõhutas, regionaalpoliitika on tegelikult Eestis kõige valulisem, me oleme nii kaugel ära läinud, et me peame siin kindlasti ja tugevalt midagi ette võtma. See riigipalgaliste töökohtade väljaviimine ei ole võluvits, see on üks tegevus, et riik oleks koha peal, see on sümboolne, see on ettevõtjate jaoks, noorte jaoks, kes oma tööelu ja karjääri kujundavad, aga sellega seoses tuli selline näide. Rääkisin nüüd selle suure Saarema valla vallavanemaga, Madis Kallasega,
ja nemad ka enamus töökohti uues struktuuris üritasid täita ju endiste omavalitsuste töötajatega, aga teatud töökohtadele nad kuulutasid välja avaliku konkursi. Mis selgus? Vali, keda tahad. Juristid tipptasemel, arenguspetsialistid tipptasemel, planeerijad tipptasemel. Mis see tähendab? Praegu on inimene tihti peale sunnitud käima Tallinnas tööl, noh, Lõuna-Eestis, Tartus tööl, sest kõik elu on sinna lihtsalt kogunenud. Ka riigiasutused. Rahandusministeeriumist on tänk konkreetselt inimest, kes on rahandusministeeriumi spetsialistiks tööle Saaremaa vallavalitsus, sellepärast, et ta elab tegelikult seal, ta on olnud sunnitud käima Tallinnas tööl. Ei taha vastandada Tallinna muud piirkonda, aga arvestas neid arenguid, mis on ikkagi, noh, võib öelda, et kõik see 25 aastat käinud. Me ei saa jätkata samamoodi. Ei taha kommenteerida seda Eesti kahte regiooni jagamist, noh, olles ka. Üks minister rahandusministeeriumis ma väga täpselt tean, mis on seal need ohud ja nii palju ebaselgust, et noh, valitsus otsustas ka, et me räägime edasi siis, kui kevadel tuleb Euroopa Komissioni esimene see baas üleüldse sellest järgmisest rahastamisperioodist. On ohtusid ka kaotada. Et see matemaatiline number, et võib võita 50-700 miljonit, pruugi on lõik. Pigem on sõnum see, et vaatamata nendele Euroopa Liidu regioonidele, nutsregioonidele, rahajagamise regioonidele, keegi keela meil oma riigi sees vajata regionaalpoliitikat. Ja seda me peame kindlasti tegema. Rahandusministeerium kavandab omalt poolt analüüsida haldusreformi protsessi ja esmaseid tulemusi. Sel teemal on näiteks kokkupanemisel artiklite kogumik, kus on kaasatud erinevad valdkonna eksperdid ja pilt saab olema eeldatavalt päris mitmekülgne. Et seal on need paljud eksperdid, kes on osalenud selles ettevalmistuses, reformi ettevalmistuses, ka selles protsessis, aga minu kindel soovitus oli sellele kolleegiumile, et kindlasti võetakse ka need sinna punti ja nende artiklid, kes on olnud kriitilised ja võib-olla on siia maani kriitilised. Et oleks nagu täis pilt tegelikult nendest arvamustest, mis seda reformi ettevalmistasid, saatsid ja võib-olla ka veidi tulemusi hindavad. Tõsisemalt muidugi tegeletakse omavalitsuste teenuste analüüsi metoodika väljatöötamisega. See analüüs peaks siis võrdlema teenuseid, mis olid endistes omavalitsustes väiksemates ja mis tulevad uutes. Vaatame, kas siin efekti on, loodame, et see efekt on. Ja nii nagu ma ütlesin, haldusreform laiemata kindlasti ei ole ainult piiride ümberjoonistamine. Sellele muutusele tuleb anda selge sisu. Kõik need põhimõtted on täna nii palju kõlanud, et ma ei taha üle korrutada. No, üks detail ainult, et kui selle valitsuse koalitsiooni sündimisel räägiti läbi koalitsioonilepingule, siis need samad põhimõtted kõlasid Sulev Lääne ja Sulev Mäetsemehe esitusesse, kes kutsuti sinna nagu eksperdid, ütlevad, mis me kohaliku omavalitsuse poliitikas teeme. Ja nii mõnigi asi selle prioriteedina sinna koalitsioonilepingusse läks. Et noh, põhilised suunad on ikkagi see, mis osaliselt on ka otsustatud kindlasti, noh, et päris tõsised asjad on tegelikult otsustatud ka selle valitsuse poolt, et me suurendame omavalitsuse tulubaasi selged või suuri täiendavaid ülesandeid andmata, see on see esimene tingimus oli, et me taastame või liigume vähemalt taastamise suunas, sealt jääb küll veidi puudu, kui me vaatame praeguseid protsente, see, mis 2009 kadus tulubaasis omavalitsustel. Nii üksikisiku tulumaksu kui tasandusfondi poole peal. Ja teisalt jätkub niisugune iseloomud piirkondlike ja omavalitsuslike ülesannete andmine omavalitsuste otsustada. Kui see teine suur muutus maavalitsuste kaotamine 1. jaanuarist sai tõeks, siis te teate, et ka omavalitsusele läks terve osa neid ülesanded, mida varem täitis maavalitsus. Ja mina olen kindlalt seda meelt, et me peame seda teed jätkama. Noh, 1. jaanuarist läksid omavalitsustele üle ju nii ühistranspordi korraldamine, mis on päris suur ülesanne, jäme ots on siin omavalitsuste käes, nemad otsustavad, kuidas seda teha. Siis nii samuti maakondlik arendustegevus, ehk
2019 1. jaanuar peaks sündima siis esimene maakonna arenduskava, kus omavalitsus on nüüd juhtrollis. Varem oli maavanem ja töö käis muidugi koos omavalitsustega, kooskõlastas nüüd omavalitsustega, nüüd on omavalitsused koos, peavad sellega ise hakkama saada. Ja lihtsalt repliigiks, et rahandusministeerium otsib ka võimalusi, et sellele 2019 valminud arengukavale anda rahaliste ressursse juurde, et koostöös saaks neid arendustegevusi vähemalt programmeerida, hakata kirjutama projekte, toimetada selle puhtalt selle organiseerimise juures. Palju seda raha õnnestub saada, ma ei tea, aga seda ma taotan. Nii. Kindlasti tuleb luua selgem seos kohalike juhtimise ja otsuste ning elanike ootuste vahel. Me peame ikkagi vaatama seda, mida see inimene koha peal soovib. Oma valitsus ongi selle jaoks. Sellepärast on ta ellu kutsutud. Esimene sisend tuleb ju teie inimeste käest. Ja see on kõige lähem inimesele, nii et oma valitsus on ikka see koht, kus saab nööbist kinni võtta. Nad on, oma valitsus on küll suuremaks läinud, aga ma väga loodan, et nende suuremate omavalitsuste sees toimib ka omaette struktuur, et ka selle, noh, võib-olla suure valla mõistes ääreküla inimese arvamus jõuab volikogune valitsuse nii edasi. Minu mure on tõesti see, et nendes suuremates omavalitsustes omakorda ei tekiks ääremaid. Ma loodan, et seda võimekust ja ressurssi, need tugevamad rahalise ressursiga võimekamad omavalitsused kasutaksid nii, et nad oleksid need arengud nendes suuremates omavalitsustes tagatud võrdselt, et meile jääks keegi nagu siit välja. Me kindlasti analüüsime ja ühteist on ju tulnud ka 1. jaanuarist need riigi ülesanded kõigepealt siis kahte pidi, et toetusfond, mis on ju märgistatud raha, võtta järjest rohkem silte maha, anda see omavalitsuste tulubaasi ja omavalitsuste endi otsustada. Põhilised valdkonnad, kus tahaks kindlasti suuremat edasiminekut, mis ei ole lihtsad, sellepärast ma ei hakkagi mingid tähtajalisi lubadusi praegu jagama, on haridus ja sotsiaalrahad. Sest praegu on isegi õhus küsimus haridusvaldkonna funktsioonist. Kus maalt läheb piir, mis on riigi teha, mis on omavalitsuse teha? No rääkimata sellest, et ka erasektor pakub haridust. Ma arvan, et see on üks tähtsamaid küsimusi Eesti poliitikas lähiajal. Kuidas see asi ükskord ära otsustatakse? Üritan seista selle eest, et vähemalt omavalitsuse roll mitte kindlasti ei väheneks. Tegelikult oli plaan seda rolli tõsta, ehk siis need toetusfondi rahad ükskord saada ka tulubaasi. Et ei oleks niimoodi, et nii palju õpikutele, nii palju õpetajate täiend koolitusele, nii palju koolitoidule. No mis ise enesest nüüd väiksed torukesed seal õpetajate palgakõrval on veel eriti rumalad. Omavalitsus võiks seda ise otsustada. Ja muidugi nii haridus, sotsiaalvaldkonnas, jäätmekäituses, noh, neid teemasid võib lugeda, on lähiajal siiski plaanis kokku leppida ja anda teatud asjad siis ka 1. jaanuarist 2019 üle omavalitsuste tulubaasi. Aga kuna ma olen vist oma aja ammu juba täis rääkinud, siis hakkan vaikselt lõpetama. Üks oluline asi on muidugi see, et nii nagu siin mainutud oli, 27. veebruaril saab siis see ajalooline hetk tõenäoliselt teoks. Vaatan siin Jüri Võigemasti Jotka Suuri otsa, on ju, kes tegev toimetajatena sellega tegelevad, et Eestis saab olema üks üleriigiline omavalitsusliit. Me oleme natuke nalja visanud, et headel naabritel Soomel, kelle pealt me oleme palju õppinud ja kes on väga kaasa aidanud meie tegelikult liitude toimimisele, see oli ka, noh, ma räägin, et ma ei lähe detaili, mis toimus 80. lõpus, 90. alguses, kui palju meil seal sõpru oli, et see oli ikka midagi meeletud. Ilma nendeta oleks meil kindlasti keerulisem olnud. Et ma olen küll öelnud, et Soomel kulus 100 aastat on. Noh, meil on natuke eriline ajalugu. Me võiks öelda, et meil läks 25 aastat, aga tegelikult noh, läks rohkem, sest ka selle sõjaeelses Eesti Vabariigis olid ju liidud olemas. Ja oli ka kaks liitu. Et mul on hea meel, et vaatasin järgi ka, mul oli juba täpne aastagi meelest läinud, et 2005 oli see aasta, kui oli varemgi taolise üritusi olnud, kus vallad linnad koos korraldasid teatud üritusi, kus räägiti ka
rahadest ja tulubaasist ja nii edasi, aga siis me mõtlesime, et paneksin see märgilise asja paika. Ja 2005 toimusid siis valdade ja linnade päevad esimest korda sellise nagu nime all taustal. Taustal oli muidugi soov juba siis ühte liitu teha. Vastu oli jäid oli palju. No, võib-olla ka kõige suurem omavalitsus kartis, et tema lahustub ära selles liidus, ehk siis Tallinna linn. Ja nii mõni teinegi, aga suured tänud siit minu poolt Linnade liidu juhatuse liikmetele, Eesti Maavalitsuse liidu juhatuse liikmetele. See on suur samm. See on tõeliselt suur samm, mis toimub 27. veebruaril. Minul omalt poolt, või ütleme siis riigi keskvalitsuse poolt, rahandusministeeriumi poolt, minu haldusala poolt on suur ootus. Me tahame seda ühist liitu näha veelgi tugevama, no, ressurssidelt, oskustelt, et see oleks nagu hea partner riigi keskvõimu tasandile, võib-olla ka vahel tülikas partner, kui on vaja kaitsta omavalitsuste huvisid, võib-olla veelgi tülikam kui praegu, aga igal juhul majame ühte asja ja paljud teemad, nagu näiteks kohaliku omavalitsuse infotehnoloogia rakenduste arendamine, mida me natukene ka toetame, aga millega kindlasti tuleks edasi minna, valdkondlik arendustegevus kõigis valdkondades, kus me ka läbi räägime ju tegelikult läbirääkimistel. Ja kas või sinna maaniat, no, kui mina olen kogu aega olnud, et ükskord me ei pääse, me oleme kogu seal laua otsas istunud. Õpetajate suurim tööandja on omavalitsus. Me peame ka palkad üle läbi rääkima, midagi teha ei ole. Käsil on ka see kuuma teema käsitlus, et mis on korruptsioon, sisekontrollisüsteem. Me vähemalt juhendmaterjalidega üritame aidata rahandusministeeriumi poole pealt. Avatud valitsemise põhimõtete rakendamine, et need on niisugused noh, demokraatia niisugune korraliku sisu asjad, millega me nii, nii edasi peame tegelema. Et kindlasti seal on teatud piirid. Ei saa minna, noh, mida mina kindlasti pean õigeks, et pigem peab see käima niisuguse hea praktika ja koostöö baasil. Need organid, kes karistavad, karistavad niigi siis, kui midagi on alasti tehtud, eks ju. Et ja see peab kindlasti ka jätkuma. Aga me peame ise saama targemaks, me peame teadma reegleid, me peame teadma seadusi, me ei tohi komistada. Ja siin üritame siis küll nii palju nõu ja jõuga aidata kui võimalik. Kindlasti jätkub debatt, nagu siingi on välja toodud omavalitsuste roll regionaalse arengu küsimustes. Nagu ma räägin, maakondliku arengut järjest rohkem tahaks anda nii otsustusõigust kui rahalisi vahendeid. Kas on vaja veel midagi regionaalset? Jään vastuse võlgu. On arutelu olnud ju omavalitsuste regionaalne koostöö, kas ei peaks olema regionaalsed omavalitsusliidud? Ma ei tea. Oleneb teemast. Oleneb sellest, mis valdkonnas palju on vaja koostööd teha. No, ma võin ühe näite tuua. Harjumaa ühistranspordikeskus, vaadake, kui palju seal juba mitu maakonda seal järel on, terve suur regioon. Aga kas kõiki valdkondi, kõiki teemasid peab sellises piirkonnas arendama, ei tea. Soomlaste eeskujul oli meil see, et soomlased tegid kõigis valdkondades üks piirkonnad seadusega lõid. Ja nagu ma praegu tean, noh, või on kosta vähemalt, et võib-olla oleks natuke liial, eks, et tekis neid erinevate valdkondade koostööorganeid ühisasutusi kole palju. Aga siin on praegu seaduse poolt täiesti lahtin otsa, see on teiesti. Te võite teha regionaalsed koostööd, te võite teha maakondlikku koostööd, te võite asutada ühisasutusi ja mõnes mõttes on see hea, et on antud laialdane otsustusõigus. Riigi keskvalitsus ei kirjuta ette, kuidas te mingis valdkonnas koostööd teete. Küll aga kindlasti peab vaatama, kas seda on võimalik soodustada riigi keskvalitsuse poolt. See on kindel. Loodame, et omavalitsuse süsteem tugevneb, et me suudame ka nendele küsimustele vastata. Ja nii nagu ma ütlesin, ei Eesti riik, ei Eesti omavalitsussüsteem ei saa kunagi täiesti valmis. Selle kallal tuleb tööd teha. Täna on meie häid naabraid selle hea koostöö eest. Nii Soome, Läti kui Leeduga meil on väga tihedad sidemed. Vaatame üksteise peale, võib-olla õpime üksteise kogemustest, võib-olla tuleme natukene targemalt igast sellisest asjast välja. Ma arvan, et ka meie haldusreformi kogemus annab ühteist
sellist informatsiooni vähemalt meie naabrite jaoks. Ja kordan veel, Eesti riik on üks tervik, mille üheks põhiliseks alustalaks on kohalik omavalitsus. Ja siin ei ole meil kahte riiki. Jõudu meile kõigile Eesti riigi järgmisel 100 aastal ja head Eesti Vabariigi 100. Aastapäeva meile kõigile. Aitäh! Austatud president, härra Rüütel, Riigikogu esimees, suursaadikud, minister, ülikooli rektor, teadlased. Kui niimoodi saab alustada omavalitsusele pühendatud foorumeid, siis tundub, et Eesti omavalitsustel läheb ka edaspidi hästi. On väga suur au, et teise omavalitsus töötajana saan mõned mõtted esitada teile, mis moodi see omavalitsussüsteem võiks lähitulevikus välja näha. Baas on meil hea, mitu korda rõhutatud omavalitsuste liitude ühinemine, kuigi juriidiliselt natuke teist moodi, on kohe 27. veebruaril teoks saamas. Kui enne eelmise valimisi oli meil 213 omavalitsust ja umbes 25% omavalitsusüksustest ei võtnud sellest tööst osa, nad on liikmed. Nad ei maksnud maksu. Võtsid osa kõikidest üritustest, lugesid kõiki meile, mida Eesti Maaste Liit ja Linnade Liit saatis, võtsid osa igastugustest muudest üritustest, aga liikmemaksudest hoidsid kõrvale, lasid teiste kulul liugu. Siis nüüd, kui jääb 79 omavalitsusüksust alles või on jäänud, ja, siis praeguse seisuga on liitumas 70. Cirka 10% hoiavad sellest mängust kõrvale. Need andmed on, noh, need ilmuvad kohe ka koduleheküljele, oma naabritele tuleb meelde tuletada, et sellest üleriigilise liidu tegevusest ei ole mõtet kõrvale hoida. Sest ilma üleriigilise koostööta tõenäoliselt demokraatlik riik ei eksisteeri. Ei ole maailmas riiki, demokraatliku riiki, kus koostöö omavalitsused üleriigilised ei tee. Seda on täna siin rõhutanud kõik eelnevad ettekanded. Baas on hea üleriigilisele koostööle eelkõige ka seetõttu, et need eesmärgid, mis kaks liitu nüüd siin on vahepeal sätinud, et taastada see 2009. Aasta tulubaas, see kärbe, majandustõus, majandusaktiivsus, kõik on aidanud riigi tulusid suurendada, riik on keskvalitsuse vastu tulnud ja põhimõtteliselt need 100%-liselt need paari lähima aasta jooksul ka taastatakse. See annab võimaluse omavalitsustel neid ülesanded, mis on täna seadusega pandud, eeskujulikult täita. Täitsa tip-top. Lisaks sellele on ka üldine majanduskasv, tulumaksu laekumine omavalitsustele, mis on siis riigi või seadusega ette nähtud. Ja see annab sellise finantsvõimekuse meile täitsa olemas või annab meile finantsvõimekuse. Samas me ei ole olnud ka ambitsioonikad läbirääkimistel keskvalitsusega, et küsida või läbirääkida muudest teemadest, mida ka siin minister rääkis, olid need siis haridusrahad, olid need ettevõtluskeskkonna teemad, sest ilma rahata ei tee mitte midagi maailmas. Hea sooja jutuga ei jõua kaugele. Kuigi peab olema veendumused, tõekspidamised, aga rahakott peab ka olema. Nüüd me oleme ühele tasand sellele jõudnud. Ja see, et omavalitsustegelased täna kiidavad keskvalitsust koostööst, on tegelikult enne kuulmatu Eestis. Et alati on rohkem neid lahkelisid kui kokkupuute punkte. Tänane valitsuskoalitsioon on jõudnud sellesse punkti, kus retooriliselt kui ka tegudega tullaks omavalitsustele üldjoontes vastu.
Loomulikult seda on omavalitsused koostöös alati teinud, läbirääkimistel väga selgelt oma seisukohti kujundanud, välja öelnud, vahepeal ka piinlikust tundnud, et ajanud oma jura ja muku rääkinud ja rääkinud järjekindlalt oma nõudmise esitanud. Aga ilma keskvalitsuse vastuolekuta seda ei ole saavutatud. Tänud valitsusele. Parlamendiga on ikka koostöö hea. Meid kuulatakse, siin majas meid oodatakse, sest väga palju seaduseelnõusid puudutavad kohaliku omavalitsust. No ikka väga paljud. Ja kus seda ikka seda informatsiooni kõige rohkem kätte saab, kui suheldes omavalitsuse esindajatega. Ja siin on kiitus ka parlamendile, tõepoolest on just liitude seisukohti kuulatud. Mitte nii palju ühe või teise omavalitsuse, üksiku omavalitsuse seisukohti, sest ega Eesti on väga eripärane ju. Suured omavalitsused, väiksed, erakondlikud mõjutused on ja et saada seda üldist, kõige paremat informatsiooni, selleks on liitudes juba nii nimetud läbi hekseldatud, läbi arutletud seisukohad, mida siin majas esitatud. Tänud parlamendile. Loodame, et tulevased 100 või 1000 aastat ikkagi samas vaimus jätkame. Nüüd, mis see kohalik omavalitsuse tulevik võib tuua? Tein sellise võrdluse, et kohalik omavalitsus on ainukene side, ehk siis silmside, inimese ja nagu riigi vahel. Meie keskvalitsus tahab ära minna nagu e-pood, et kõik on arvutis. See pole halb, see on kõik hea. Me oleme eeskujulikud, aga kõik käib arvutis, ega ei sa ühegi inimesega ei suhtle. Kui sa isegi midagi ei ole, siis sa võtad telefoni, saad ka juba roboti vastu. Aga kohalik omavalitsus tõenäoliselt ainukene, see riigi käepikendus, ükskõik, kus ta ka siis asub, kas linnas või maal, peab ikka inimese silma vaatama, ükskõik, mis probleemid on nad siis hariduse, sotsiaali, ettevõtlusega või millega seoses. Seal on tekib arvutile lisaks sellele heale kommunikatsioonile ka silmside inimesega. Inimesed tahavad suhelda. Eesti inimesed tahavad. Ka kodanikud tahavad suhelda, aga kohalikud omavalitsused peavad tegelema kõikide inimestega, ka mitte kodanikega. Et siin selles mõttes on see suur väljakutse ja ilma kohalik omavalitsuseta riik ei ole nii hea koht elamiseks, kui ta on. Nüüd, mis kohalikel omavalitsustel kõige olulisem teema ikkagi on? Et see tundub küll 100 korda korrutatud, aga ikkagi, et jääks kogukondlik omavalitsussüsteem. Tänased ettekandjad kõik on seda ka rõhutanud, et nii ka jääb, kellelgi pole kavatsust hakata kohalike omavalitsusi riigistama. Vahepeal mõne küsimuse arutamise juures küll tundub niimoodi, et keskvalitsus teeb liiga. Esimese ehmatuse saab ära, arutatakse asjad läbi, leitakse konsensus ja minnakse edasi. Aga üldiselt see kogukondlik omavalitsus on Eestile toonud vabaduse, edu ja loodan, et ka mõnusa tuleviku. Kõik need riigikesksed lähenemised, mida soovitakse omavalitsuste pool katsetada, need tuleb läbi arutada ja maha laita, maha teha ja kõrvale panna. Selleks me oleme juba haritud, kogenud ja oskame sellega ka niimoodi käituda. Nüüd, mis omavalitsused üleriigilises koostöös võiksid järgmistel perioodidel keskvalitsusega läbi rääkida? Kindlasti on see nüüd uus omavalitsusliit või linnade liidu põhikirja alusel moodustatav linnade valdade liidu põhikiri ja juhtorganid 27. veebruaril selle ka tegemises. Ei tea ju täpselt, kuidas me hakkame seal toimetama või mis moodi. Tuleb uus kultuur, meid on vähem, me oleme rohkem võib-olla motiveeritud, aga tõenäoliselt on siis lisaks rahale, mida ka minister siin välja toonud, on ikkagi see, et finantsautonoomia, kõik see maksude teema, mis on täna, ei ole kaasaegne. Meie maksubaas isenesest on väikene. Me saame küll eraldisi riigist, küll tulumaksu näol, tasandusfondist, toetusfondist, me saame Euroopa Liidust toetust, me saame kõik toetust, ka kõige suurem, kõige jõukam linn ja vald, kõik saavad hästi palju toetust. Selle võiks kuidagi paremaks muuta, et see maksubaas, oma maksubaas läheks suuremaks. Ja sellest tulenevad kõik see autonoomia, finantsautonoomia küsimus. Nüüd on rõhutatud, et mis selles piirkonna arengus saab. Et ma ei tea, mis selles Saaremast ikka saab. Üks vald ja naabrid on, et mis piirkonda sinna teha nüüd, ma ei tea, eks... Samas jällegi on mingid teised piirkonnad, mida me nimetame Ida-Virumaaks või mingid teiseks, et kuidas siin kohalikud omavalitsused oma koostööga ja oma toimetamisega kaasa saavad lüüa. Eks istutakse maha, räägitakse, arutletakse, keskvalitsus pakub variante välja ja küll me appi tuleme. Aga see piirkonna mõiste on
peale neid valimisi täiesti muutunud ju. Ja nii nagu minister ütles ka, et me et nagu keskvalitsuse poolt oodatakse, et me ise leiame need variandid koostööks, piirkondlikuks koostööks või regionaalseks koostööks, et midagi just nagu ette ei kirjutata. Ühe asja peaksid nad ette kirjutama, nad peaksid ka motiveerima seda tegevust rahaga. Et nii samuti koos käia, mis on ka oluline, kogemusi õppida, sporti teha, kultuurilisi asju teha, välismaal käia, külalisi vastu võtta koos, kõik see on vajalik, aga kui me tahame nagu mingit kvalitatiivset hüpet teha, siis on vaja ka seda rahaliselt motiveerida. Siis üleriigiliselt on ikka räägitud, et me võime peaksime keskvalitsuga rohkem läbi rääkima nii nimelt ettevõtluskeskkonna kujundamisest koha peal. Tõepoolest täna on see võimalus olemas, ka paljud või enamus omavalitsusi taotlevad ju ettevõtluskeskkonna loomiseks erinevaid Euroopa Liidu vahendeid, riigivahendeid, eraldavad omast, aga tõenäoliselt on siin võib-olla eeskujuks meie Soome sõbrad, kes seda teevad. Me oleme peaaegu kõik muu üle võtnud, aga vaat selle ettevõtluskeskkonna loomist me ei ole nagu omale nagu tahtnud omaks võtta mingil põhjusel. Ei teagi, kus see tuum on, mis see on. Ei ole omavalitsused häälekalt seda nõudnud, ei ole ka keegi pakkunud, kuigi me näeme, et naabritel on sellest abi. Siis juba räägitud infotehnoloogia teema, mis puudutab siis kõik omavalitsusi toetavad infotehnoloogia rakendused ja kõik, need võiksid tõepoolest tulla sellest üleriigilise liidu asutusest või sellest liidust. Tänane koostöö on väga hea, riik tellib juba praegu neid teenused meie käest ja see võiks olla üks tuleviku teema ja nagu monopoliseerida teatud määral ära, et lõpetada see vaba turg nagu Eestis ära, et omavalitsused koostööks seda teeksid. Ja demokraatia tagamine, ja nii lihtne ongi, mis siin ikka koostööks muud teha. Demokraatlikud ajad asja, et saaks julged vaadata Eesti inimestele ja kodanikele silma ja peale seda saabki öelda, et Eesti riik on ilus ja palju õnne meile kõigile. Suured tänud, kes on aidanud üleriigilisele liidule loomisele kaasaitamise eest ja elagu Eesti! Valmistades kokku saama täna, siis me mõtlesime, et kuidas seda koostööblokki kõige paremini kujundada. Ja selge, et Kurmet on EMOL esindaja, kui Linnade Liit on siin väga tähtsas rollis. Ja uus mäng ja korvpalliplatsil on Harjumaal Liit, kui regionaalne omavalitsus, nagu minister ütles, on vabad käed andnud, aga mis selle vabadusega pihta on hakatud, saame kuulda ka siis Olli esindajate käest, kuid Jüri on väga tähtis mees, ta tuleb seda maailma juba läbi lõhki nii oma ameti tõttu varasema omavalitsussüsteemis kui ka linnatiidu tegevjuhina, nii et palun Jüri, sinu voor. Austatud president, lugupeetud kolleegid, saadikud, kolleegid, omavalitsuses kolleegid parlamendis. Mina räägin omavalitsusliitude poole pealt selle poole pealt, kus me esindame nii öelda seda täitev poolt. Ehk Ott Kasuriga, oma hea kolleegiga EMOL-is oleme me vedanud seda tegevust, mida üleriigiliste liitude juhatused suvel otsustasid ja tõepoolest nagu Kurmet Müürsepp ütles, siis päev rohkem kui nädala pärast toimub Eestis üks unikaalne üritus. Ehk üleriigilise kohaliku omavalitsuse üksuste liidu üldkoosolek ja volikogu ja ma usun küll, et 27. veebruari õhtul saame konstateerida seda, et see protsess, mida me üleriigilise liidu moodustamise teemal alustasime 1994. aastal, kui toimus koos taanlastega esimene projekt, kuidas ühtset liitu saada, et
küllab see nüüd saab teoks. Lihtsalt meeldetuletuseks suvel juunikuus Kurmet Müürsepp Emoli esimehena ja Taavi Aas Linnadliidu esimehena kirjutasid alla ühiste kavatsuste kokkuleppele ja küllab seegi oma lühiduses ja kontsentreerituses on unikaalne dokument ja jääb ajalukku. Rääkimata sisust, juba sellel koosolekul me ja selle dokumendiga me määrasime ära selle sama kuupäeva 27. veebruar, ehk paar-kolm päeva peale esimest Eesti Vabariigi sajandit, ehk teisel sajandil Eesti Vabariigi jaoks see ühtse liidu üldkoosolek ja volikogu teoks saavad. Hästi lihtsad asjad, mida me Ott Kasuriga kohalikele omavalitsustele ühtse liidu teemat tutvustades oleme rääkinud, on ju see, et eesmärgiks on kohalike omavalitsuste koostöö tugevdamine, üleriigilise koostöö tugevdamine ja üheks võimaluseks selle koostöö tugevdamiseks on ühtse liidu moodustamine. Sellest ühistegevuse tugevdamise eesmärgist lähtudes oleme Linnade liidu ja maaomavalitsuste liidu poolt ühiselt teinud kõigile kohaliku omavalitsuse üksustele, kõigile volikogudele ettepaneku ühtseks organisatsiooniks liituda, see on siis Eesti Linnade ja Valdade liiduks. Kõigile kohalikele omavalitsustele on välja saadetud siis, kui olid valitud uued volikogu esimehed, siis, kui olid valitud uued vallavanemad linnapead, sai välja saadetud ettepanek volikogu päevakorda võtmiseks, ühtse liidu küsimuse päevakorda võtmiseks ja esindajate määramiseks. Nimelt on ju liitumise küsimus volikogu ainupädevuse küsimus. Ei vallavanem üksinda, volikogu esimees üksinda saa otsustada, kas ja kuidas ja kuivõrd kohaliku omavalitsuse üksus üleriigilises koostöös kaasa lööb. Seetõttu on olnud ääretult oluline ja tänuväärne see, et tõepoolest praktiliselt kõik volikogud on arutanud ja isegi sel nädalal veel arutamas liiduga ühinemist ja see 70 kohaliku omavalitsuse üksust 27. veebruari seisuga liidu liikmetena uskuge, see on vägev. See on äge ja selle pinnal saab väga hästi edasi minna. Mõistagi on ju uued omavalitsuste juhid, kes on kõrvalt tulnud päris uued inimesed küsinud, et mis siis ühtne üleriigine liit on. Ja hästi lihtne vastus on see, et ta on strateegiline partnerlus. Liit on võimalus. Mitte keegi meie asemel, meie huvide, meie ühishuvide eest ei seisa. See on puhtalt loomulik meie iseendi ülesanne, kas me seda täidame või ei täida. Ja loomulikult, kui on vähegi šanssi, et üleriigilise liidu raames me saame kohaliku omavalitsuste ühishuvid teadvustatud, esitatud ja partnerluses teiste organisatsioonidega kaitstud, siis tekib küsimus, et miks me seda ei teeks. Loomulikult me teeme. 100 aastat tagasi, 1920, kui Linnade liit moodustati, 21, kui maaomavalitsuste liit moodustati, 100 aastat tagasi, 4 põlvkonda tagasi, meie head kolleegid sellest ajast teadsid, et ühenduses peitub jõud. Miks meie ei peaks seda teadma? Loomulikult me teame seda. Mis on liidu eesmärk? Ma olen alati hästi lühikese märksõnaga öelnud, et liit on ühishuvi organisatsioon. Märksõna on ühishuvi. Uskuge kõik, kes küsivad või kahtlevad, et mis see oluline on. Suure linna ja väikse vallavanem, volikogu esimees, vallajuhid momentaalselt leiavad üles selle ühishuvi koha. Selles mõttes
liidu juhatus tegutseb ju konsensusalusel. Me ei saa kedagi kõrvale jätta, me ei saa kedagi maha jätta, me üritame alati leida selle konsensuse, mis sobib nii suurtele kui väikestele. Liidu tugevus, võrgustikud. See 10, 15, 20 inimest, kes liidubüroos töötavad, on ainult ju väike osa sellest jõust, mis meil tegelikult on. Me saame töötada koordinaatoritena, aga tegeliku jõu moodustavad haridusjuhid, kultuurijuhid, finantsjuhid, keskkonnavaldkonna juhid, kes tegelikult annavad sisendi sellesse protsessi, mida me ellu viime, sellesse nendesse seisukohtadesse, mida me koondame ja esitame, ja nendesse eelnõudesse, millele me omalt poolt parandusettepanekud esitame valitsusele ja parlamendile. Kurbent Müürsepp juba nimetas, et me üritasime minna hästi lihtsalt ja ratsionaalset teed, ehk liitu laiali saatmata või päris uut asutamata otsustasime, et teeme selle protsessi läbi Linnadliidu põhikirja baasil. Meil jäi organisatsioon alles ja meil oli võimalik selle unikaalse protsessi raames, kus 213 omavalitsuse baasil ühinemise teel tekis 79, moodustada juhtorganid. Üldkoosolek, mis 27. kokku tuleb, juhul kui kõik omavalitsused ühinevad, oleks 242 esindajat. Minimaalne esindatus 2 esindajat, suurim esindatus Tallinnal 12 esindajat. Volikogu 121 inimest, igal omavalitsel on vähemalt üks esindaja ja juhatus, kes moodustatakse siis, kes valitakse volikogu liikmete poolt ja hulgast. Tõsi, selleks, et juhatus 13 liikmeline saaks, üldkoosolekul on välja pakutud põhikirja muudatus senise 7 liikmelise juhatuse asemel, et oleks 13 liikmeline juhatus. Kurmet Müürsepp markeeris ära need olulised teemad, mis meil võiksid olla järgmisel valimisperioodil kohalike omavalitsuste poolt vaadatuna põhiküsimused, mida välja pakkuda. Linnadliidu volikogu on välja pakkunud eelnõu, tegevussuundade eelnõu üldkoosolekule, mis sisaldab nii liidu missiooni, visiooni, kus tähtsal kohal on partnerlus. Loomulikult liit tahab olla tugev partner nendele institutsioonidele, kes Eestis, aga mitte ainult Eestis, vaid ka Euroopa Liidu ja maailma ulatuses tegutsevad. Me oleme eelnõus välja pakkunud eesmärgid omavalitsussüsteemi arengu osas, omavalitsuste ülesannete osas, rahvusvahelise koostöö osas ja tegevused, alates omavalitsuspoliitikast, kohalike omavalitsuste finantsautonoomia tagamisest, kohalike omavalitsuste õiguslikust kaitsest, rahvusvahelises koostöös, infotehnoloogia arendamine, kohalike omavalitsuste informeerituse tagamine ja liidu tegevuse tutvustamine. See dokument ei ole pikk, ta on hästi üldine ja juhul kui üldkoosolek selle vastu võtab, siis see jääb liidu tegevuse järgmise 4 aasta aluseks, aga uskuge, see dokument sisaldab kõiki neid olulisi põhimõtteid, mida Euroopa kohalike omavalitsuste harta ja meie endi põhiseadus välja pakub. Ma ei hakka kõiki neid punkte, mis mul siin tegelikult slaidikavas on, ma ei hakka neid põhjalikult kirjeldama, igaüks saab vaadata seda, neid materjale selle protsessi käigus, mis üldkoosoleku ettevalmistamiseks vajalik on ja mida panustada ajaliselt sinna saab, aga otseselt tulevad need küsimused arutamisele otsustamisele 27. veebruaril. Ehk lühidalt, tegelikult on ju hästi lihtne see, et ühe organisatsiooni poliitikat saavad kujundada ainult
selle organisatsiooni liikmed ise, aga mitut moodi, nii liikmelisusega, alates sellest, et kas ma olen liige, kas ma otsustan liikmeks astuda või mitte, kas ma olen aktiivne, olen passiivsem, me saame määratleda liidu tegevuse nende inimestega, keda me esitame volikogusse, keda me esitame üldkoosolekule. Me saame liidu tugevuse määratleda sellega, kuidas me valime juhatuse. Me saame tegevussuundade otsustamisega, ettepanekute kujundamisega, seisukohtade otsustamisega ja mis kõige olulisem, igapäevases töös ju tuleb kaasa lüüa. Ehk üli paljudes töörühmades, delegatsioonides, läbirääkimistel osalemisega kõige suurema, hästi suure osa liidu tööst moodustab õigusloomes osalemine. See on meie igapäevane töö, nagu ma juba ütlesin, kuni parlamendi komisjonides meie seisukohtade kaitsmisega ja parlamendiga koostöö on olnud viimastel aastatel, ma ütleks isegi umbes neli aastat, on olnud tegelikult väga hea. Aitäh selle eest parlamendile. Ja veel kord, Linnade Liit ja EMOL on teinud kõigile linnadele ja valdadele ettepaneku liituda ühtse üleriigilise liiduga, kes hiljaks jääb, see ise kahetseb. Üldkoosolek on 27. veebruaril, üldkoosoleku algus on kell 12, volikogu algus 14.30, kõik materjalid, dokumentid, päevakorrad, esindajad volikogus, valimiskorrad, tegevussuundade eelnõud on veebis üleval ja kõik need tasub üle vaadata ja omavahel läbi arutada. See täname tähendab seda, et me Otiga täname teid kõiki, et olete ilusti kaasa löönud ja head Eesti Vabariigi juubeli nädalat kõigile. Aitäh Jüri ja ettekande eest ja loomulikult suure töö eest, mis on tehtud Linnade Liidu poolt ja käib Olli poolt ja loodame, et see uus liit käivitub hästi. Toob õnne omavalitsustele Eesti riigile ja selles mõttes on meil koostöö väga hea olnud siiamaan ja need uued ülesanded, mis meil tulevad, saab ka koos tehtud, nii omavalitsuspäev kui ka võib-olla aastategu ja muud asjad, mis on välja mõeldud. Igal juhul aitäh, jõudu jaksu tegevusteks. Nii. Aitäh. Nii, järgnevalt on ettekandeks sõna Harjumaa omavalitsuste liidu tegevdirektorile härra Joel Jessele. Austatud president, suursaadik, Riigikogu liikmed ja külalised. Mul on suur au siin täna seista ja tutvustada teile Harjumaa omavalitsuste liitu ja arutleda või jagada mõtteid, kuidas regionaalne tasand on või kuidas ta võiks tulevikus välja näha. Et peale omavalitsuste reformi on Harjumaal jäänud 23 omavalitsust järgi 16. Ja vaadates rahvastikuregistri andmeid käesoleva aasta jaanuari alguse seisuga, siis Harjumaa rahvastiku arv on ületanud 600 000 piiri, 610 000. See on tegelikult väga suur, peaaegu pool Eesti rahvastikust paikneb Harjumaal. Kahjuks see kasv on olnud muu Eesti arvelt, ülejäänud Eesti maakondade arvelt. Et kindlasti me ei soovi, et ülejäänud Eesti maakonnad rahvastikus kõik Harjumaal tühjaks jookseksid, aga tulevikus see kasv võiks olla lisaks ka sellest, et Tallinn ja Helsingi
regioon kasvaks ja tooks siia täiendavaid elanikke ka mujalt Euroopast. Aga Harjumaa Omavalitsuste Liit on Harjumaa maakonna valdade linnade vabatahtlik ühendus, maakondlik kohalik omavalitsuste üksuste liit, mis on asutatud juba üle 25 aasta tagasi. Ja Harjumaa Omavalitsuste Liitu kuuluvad kõik Harjumaa maakonna omavalitsused. Olles ühtlasi eestvedajaks kohustuslike koostöövaldkondade korraldamisel ning arengu kavandamisel ja pikaajaliste strateegiliste arengute planeerimisel regioonis. Et Omavalitsuste Liidu eelmise aasta tulubaas oli üle 600 000, selles pool moodustasid liikmemaksud ja ühtlasi olime heaks partneriks ka Haridusteadusministeeriumile erinevate olimpiaadide, alushariduse, ainesektsioonide töökorraldamisel maakonnas. Meie koosseis oli 5-6 liikmeline. Ja juhatus, kuna siis oli omavalitsus rohkem, oli 9 liikmeline, volikogu 46 liikmeline. Igast omavalitsusest oli nii vallavalitsuse kui volikogu esindaja. Lähtuvalt reformist, õigemini maavalitsuste reformist, otsustasid Harju maakonna kohalike omavalitsuste volikogud, et Harju Omavalitsuste Liit võtab peale maavalitsuste sulgemist ühiseks täitmiseks antud ülesanded enda vastutusalasse ja alates 1. jaanuarist hakkab neid täitma. Nagu ka eelnevalt riigihalduse minister välja tõi, maakonna arengu kavandamine, rahvatervis, siseturvalisus, väliskoostöö, kultuuri ülesanded. Avalikud ülesanded on Omavalitsuste Liidu kanda. Sellest tulenevalt on ka meie tulubaas suurenenud nende ülesannete täitmiseks, mis eelnevalt olid vahendid maavalitsuse eelarve ridadel. Et neid kõiki ülesandeid täita, oleme siis käesolevast aastast oma koosseisu suurendanud 6 inimese võrra. Mul on siiralt hea meel, et paljud inimesed, kes on Omavalitsuste Liidu kollektiivi tulnud, on maavalitsuse taustaga. Need kogemused, need oskused, mida nad maavalitsuses tööd tehes omandasid, need on väärtuslikud. Ja kiireloomuliste ülesannete ülevõtmisel on need oskused äärmiselt olulised, et nende ülesannete täitmine ei katkeks. Uus volikogu kogunes Omavalitsuste Liidul jaanuari 17. kus siis valiti uus esimees ja uus juhatus on meil 5 liikmeline ja volikogu 32. Siin on väike ülevaade meie kollektiivist ja nende tööülesannetest, et meil on kultuurinõunik, haridusnõunik, haldus, raamatupidamine tugiteenuste poole pealt, arengukavandamise töökoht, väliskoostöö, mis on äärmiselt oluline, et olen ka ise maavalitsuse taustaga ja pikaajaliselt arenguplaneeringu osakonnas olnud arengutalitus ja hiljem osakonna juhataja. Et osad arenguprojektid on mõnikord liiga suured omavalitsuse jaoks ja väliskoostööprojektid. Ja samas riigi jaoks öeldakse, et ärge nende ülesannetega tegelege veel, et oli see Tallinn-Helsingi püsiühendus või mõned muud projektid, siis regionaalne tasand on äärmiselt oluline, et tulla mõnikord ideedega välja ja julgeda neid ka sõnastada või siis mõni oluline ruumiline objekt, mida peab planeerima, näiteks Rail Baltic. Et regionaalne tasand oli äärmiselt oluline selle raudteetrassi asukoha valikul. See koostöö riigi huvide, omavalitsuste huvide tasakaalustamine, et raudteeotsad ikkagi piiride peal kokku jookseksid.
Lisaks siseturvalisus, rahvatervis ja erinevate programmide rakendamised. Et regionaalset investeerimistoetuste andmise programmi menetlemine ja kogukondliku turvalisuse programmi ja kohaliku omavalitsusprogrammi rakendamine. Et need on ka ülesanded, mis on tulnud omavalitsuste liidu tasandile. Maavalitsuse siis sulgemisega, reformiga, mis nad sulges, et oleme otsustanud, et jätkame neid traditsioone ja võtnud üle ka maakonna sümboolika ja ühtlasi ka teenete märkide väljaandmise. Et traditsioonid on sellised asjad, mis meid hoiavad koos, seovad ja sellest tulenevalt oleme ka ühtsed. Jätkame nii Vabariigi aastapäeva vastuvõttude korraldamist, kaunikodu konkurssi, Harjumaa laulu- ja tantsupidu, maakaitsepäeva korraldamist ja loomulikult aasta lõppu tähtsündmust Harjumaa palli, kus saavad kõik koostööpartnerid, omavalitsuste esindajad, kolleegid aasta lõpus kokku, meenutavad möödunud, tunnustavad, see on koostöö. Aga mis on muutunud? Reform, mis, nagu eelnevad kõnelejad on ütelnud, omavalitsuste numbris oli vähenemine peaaegu kolmekordne. On palju maakondasid, kus on omavalitsuse järgi jäänud üldjuhul 3-4, Hiiumaa 1. Saaremaa kohta võiks peaaegu ütelda, et üks omavalitsus. Need kaks eraldi seisvat omavalitsust on eraldi paiknevad saared. Et nagu öeldud, maavalitsus enam ei ole ja kahjuks on tänaseks päevaks ka osad omavalitsuste liidud maakondades kas lõpetamisel või hetkel riiulisse pandud. Et see tee on natuke olnud maakondades erinev, et kuidas on hakatud täitma ületulnud ülesandeid, kellele on neid delegeeritud, kas on moodustatud uued sihtasutused. Aga õige oleks see, et see tee erinevatel maakondadel läheks väga erinevaks. Et see on koht, mida me tegelikult peaksime suunama ja mõtestama lahti, kuidas me tahame näha regionaalsed tasandid 2 või 5 aasta pärast. Sest regionaalne tasand on äärmiselt vajalik, kuna see seob ja tasakaalustab omavalitsuste ja ühtlasi ka tegelikult riigi huve piirkonnas. Ilma regionaalse tasandita näeksid omavalitsuselt kitsalt oma piirkonda ja riigi valitsemine koonduks nii-öelda silotornidesse, kus omavaheline koostöö ja ühiste eesmärkide realiseerimine oleks keeruline. Sest nii omavalitsused kui erinevad valdkonnad peavad oma ülesandeid murelisid oluliseks ja me peame nägema seda suurt pilti, kuidas kõik need erinevad valdkonnad, erinevad teemad omavahel kokku siduda. Ma näeksin, et lähitulevikus seoses ka omavalitsuste arvu olulise vähenemises tulenevalt tuleks maakondlikud omavalitsuste liidud ühendada ja moodustada mitut maakonda haldavad regionaalsed omavalitsuste liidud. Maakonnad jääksid lihtsalt regionaalsed omavalitsuste liidud haldaksid mitut maakonda. Ja ühtlasi tuleks kaaluda ka teiste maakondlike organisatsioonide. On need ühistranspordikeskused, maakondlikud arenduskeskused, Harjumaal on ka ühisteenuste keskus, ühendamist selle sama regionaalse liiduga üheks organisatsiooniks konsolideerida need kokku ühe juhtimise alla, et saavutada seda sünergiat ja olla võimekamad. Et kuidas neid regioone vaadata? Et on see siis kuni 6, on see 4, on see 5, on see 6? Et see on kindlasti arutelu koht edaspidiseks. Aga kuhugi me peaksime kindlasti liikuma. Ja kindlasti me peaksime ka arutlema teemal, kas anda omavalitsusliitude avalik õiguslik staatus, kuna me täidame avalik ülesandeid.
ja ühtlasi võimaldaks see tuua ruumilise planeerimise tagasi regionaalsele tasandile, mis meile maavalitsuste reformi kahjuks arengust lahutati. Aga planeerimine ongi ju tegelikult arengu ruumiline väljund. Et regionaalsed omavalitsuste liidud oleksid nii-öelda tegevuste ja poliitika ellurakendajad ja üleriigiline liit poliitika kujundaja. Regionaalset jaotust ei saa teha üksnes matemaatiliselt, kajastatavad andmed silmas pidades. Regionaalse jaotuse kavandamisel, mis töötaks edukalt ja pikaajaliselt, peab arvestama paljusid muid aspekte. Geograafilise asendi ühtsus, inimeste liikumine, kus on keskused, ajaloolised piirid, tuleb ka neid vaadata, piirkondade ühishuvid ja nii edasi. Ja see sama regionaalne jaotus on see siis, milline ta siis tulevikus välja näeb, mitmeregiooniline, aga seda sama jaotust oleks mõistlik rakendada ka üle riigilisel kõigile riigiasutustele. Sest kui me täna vaatame riiklike organisatsioonide regionaalset jaotust, siis Maanteeamet Lääne regioon hakkab Viiumaast ja lõpeb Viljandiga. Kord on üks maakond ühes regioonis, kord on teises regioonis või kolmandes. Et raske on mõnikord nõupidamise lauada, aga nii-öelda leida seda ühishuvi, kui mõnel organisatsioonil mõnikord selle maakonnaga huvid puuduvad ja ta näeb, et temal on see teise regioonis rohkem huve, et need kattuksid ja need oleks ühtlustatud. Et selline lähenemine muudaks nii kohaliku kui riigi valitsemise selgemaks, loogilisemaks, arusaadavamaks nii riigile, omavalitsustele kui ka meie kodanikele. Aitäh teile! Suurete! Nüüd me oleme lähenemas finissile ja kui siia me oleme rääkinud elu praktilistest küsimustest ja poliitikast, siis tänast päevakordi kavandades me mõtlesime, et ilma teadusest ei ole mitte midagi pihta hakata. Sest kõik see, mis me oleme siin analüüsinud, mõelnud ja ka püüdnud praktikas rakendada, eeldab ju analüüsi, nende alusel ettepaneku tegemist ja ka lõpuks jätkusuutlikkuse momendi juurde toomist, ehk teaduspõhisus. Meil on väga hea meel, et rektor Tiit Land, Tallinna Ülikooli rektori nõukogu esimees, on meie foorumite või ka alaline külaline ja ka seekord, kui rektor leidis aega tulla meile rääkima mõtetest nii seoses meie teemaga kui ka laiemalt kogu kõrgharidusvõrgustiks toimuva. Aitäh, palun! Aitäh selle meeldiva sissejuhatuse eest, lugupeetud president Rüütel, head suursaadik, head saalisviibijad. Mul on ja väga hea meel olla siin ja rääkida mõned mõtted enne kõike seoses ülikoolide koostööst erinevatel tasanditel. Ja mul on väga hea meel ka kuulda, et olles kuulnud erinevad ettekanded, et kõikides ettekannetes on räägitud koostööst, olgu koostöös oma valitsuste sees, koostöö riigi tasandile ja nii edasi, nii edasi. Et kinnitan omalt poolt, et ülikoolide poolne koostöö erinevatel tasanditel on väga oluline ja ma arvan, ma ei pea tõestama kellegile ka siin saalis viibijatele, et see on siiamaani olnud, ta võiks olla alati saab paremini, võiks olla rohkem. Aga hea meel näha, et ka siin saalis on mitmeid Tallinna Ülikooli professoreid, õppejõud ja samuti Sulev Lääne rääkis oma ettekandes päris pikalt, kus esines ka sõna ülikool või ülikoolid, Eesti ülikoolid, üsna mitmeid korda. Et kõigepealt võib-olla selliseks mäluvärkenduseks, et kus me ülikoolid täna oleme, et ma esindan nii kõiki Eesti ülikooli avalik õigusliku ülikooli, et olen praegu rektorite nõukogu esimees, mis siis koondab 6 avalik-õigusliku ülikooli, mis Eestis tänasel päeval on, ja siin on loomulikult ka Tallinna ülikooli. Ja täna on siis sellest 6 avalik-õiguslikust ülikoolist, nagu me teame, 4 asuvad Tallinnas, 2 asuvad Tartus, ehk siis väljaspool Tallinna, küll aga on ka ülikoolid esindatud oma kollegidega nii-öelda nimetamise regioonidesse väljaspool Tartud ja Tallinnat, et kokku
ma lugesin kokku siis ülikoolidel on kolledžid kokku 7 linnas peale Tartu ja Tallinna. Ja lisaks on ka Tallinna Tehnikaülikoolil on ka kolledžid Tartus, et võib kokku on siis 8 regionaalset kolledžid. Ja võib-olla enne kui ma natuke tulen mõtete juurde spetsiifilisemalt, et kuidas mina näen ülikoolide koostööd kohalike omavalitsustega edaspidi ja mis üldse toimub kõrghariduse maastikul edaspidi, siis pole isiklik suhe, et mit ma ei oleks väga võõras siin ruumis kohalike omavalitsustegelast hulgas, et ka minu kodu asub, üks kodudest asub mitte Tallinnas, vaid asub täpselt Eestimaa keskel, asub Jõgeva maal, ehk siis nii praeguses kui endis Jõgeva vallas. Ja et minu side kohaliku omavalitsusega on ka see, et mul on olnud võimalus mängida tennist 3,5 kilometri kaugusel minu talust, mis on väga heas korras, endise siis Jõgeva valla volikogu esimehega. Ma olen täiesti kindel, et ka nüüd uues vallas see tennise väljak saab olema sama hästi hooldatud ja mul on ka võimalus seal tulevikus tennist mängida. Aga see selleks. Minu sellest kodust Jõgeva vallas umbes 170 meetri kaugusel linnulennult asub ka talu, kus väga-väga palju aastakümneid oli hoiul Eesti lipp triikoloor sinimust valge. Ehk siis tegemist on siis ajaloolise kohaga. Tõsi küll, kui ma nüüd natuke lähen ülikoolide juurde, mõtlen nagu ajas tagasi, et täna on ka selline see foorum on natuke nagu ajaloo hõnguline. Ta on meenutatud ajalugu, siis ka ma luban endal seda meenutada. Et tõsi küll, et see sama triikoloor, kui mina olin tudeng, õppisin 80. aastate keskel. Õppisin Tartu Ülikoolis keemiat, siis oli loomulikult, me võisime unistada sinimust valgest lipust, aga selle väljavõtmine või avalikult näitamine võis olla väga tõsiste tagajärgedega. Näiteks kui ma 82. aastal olin esimese kursuse tudeng, siis 82. aasta jõulude ajal 3 Tartu Ülikooli tolleaegset üliõpilast eksmatrikuleeriti, selle pärast, et nad jõululaupäeva õhtul viisid, süütasid küünla Kuperjaanema haual. Et ajad olid sellised paraku, aga mille ole mul hea meel, et ka tulles veel kord minna ajast tagasi, et ka kõik Eesti, paljud mitmed Eesti avaliku õigusega ülikoolid ka tähistavad oma 100 aasta juubeleid või siis eelkäijate 100 aasta juubeleid lähema 2 aasta jooksul. Et vaatamata sellele, et olid ka 50 okupatsiooni aasta jooksul, on eesti keelne kõrgharidus säilinud ja kui mõelda nagu ajast tagasi, siis see on oma ette, tundub oma ette selline luksus ühelt poolt muidugi, aga selline ka ime, et riik, kus räägib eesti keelt mitte üle palju rohkem kui miljon inimest, et meil on säilinud eesti keelne kõrgharidus. Ja loomulikult ülikoolidel on oma väga suur roll selles, mitte ainult Eesti kõrghariduse, vaid laiemalt Eesti keele kultuuri säilitamise osas. Ja ma meenutan ka omalt poolt Eesti Vabariigi põhiseadus, kehtivad põhiseadust, et Riigikogu spiiker ütles, et see on kõige parem seadus, mida tema on kõige parem põhiseadus, siis tõepoolest ka meie Vabariigi põhiseaduses on sätestatud akadeemiline vabadus ja ülikoolide autonoomia. Paragraaf 38 ütleb, et teadus ja kunst ning nende õpetused on vabad ja samuti ka ütleb, et ülikoolide teadusasutused on seaduses ette nähtud piires autonoomsed. Et see on suur privileeg Eesti ülikoolidele, et mitte kõikides riikides ei ole see ülikooli rektorina või rektoride nõukogu esimehena. Ma just palju ringi käinud, suhelnud erinevate ülikoolidega, erinevatel konverentsidel, siis me teame, et olukord on väga-väga erinev, et Eesti ülikoolid on autonoomsed väga suures ulatuses erinevatel tasemetel, mida näitab ka Euroopa ülikoolide assotsiatsiooni tehtud võrdlus ülikoolide autonoomi kohta. Et ma tahan sellega öelda, ei taha öelda seda, et ülikoolid võtavad ka autonoomiat lihtsalt enesest mõistetavalt, et see on see, mida me vajame, vaid ka autonoomia kaasub loomulikult ka akadeemise vabaduse kaasub ka vastutus. Et ülikoolid peavad selgelt tähtsustama, kõigepealt teadustama ja tähtsustama ka seda vastutust, mis sellega kaasneb. Ja kui nüüd veel natuke ajast tagasi vaadata, siis Eesti ülikoolid on teinud ka nüüd taas iseseismisperioodi järel
noh, sellise arengud on olnud erinevad, kõigepealt oli ekspansiivne areng, kus siis üliõpilaste arv kasvas kiiresti, ülikoolide arv oli ka, ütleme, noh, ütlen otse ebamõistlikult suur, pidades silmas kvaliteeti, kõik ülikoolid on kvaliteet anda, viia läbi anda kvaliteetset õpet ja samuti teha ka teadusarenduse loometööd, siis tänasel päeval me oleme jõudnud olukorda, kus on veel kord 6 avalik õiguslik ülikooli, üliõpilaste arv on kokku 35 000 kandis, mis on nüüd stabiliseerunud viimaste aastate jooksul, viimase 5 aasta jooksul ja see on siis ka umbes arve, kus meil see tudengite arv umbes võiks jääda, küll aga on küsimus selles, kas me suudame praegu olemasolevate ressurssidega anda, jätkata anda andmist, nii-öelda hea õppe ja kvaliteetse õppe andmist ja samal ajal ka täita ülikoolide nii-öelda kolmandat missiooni, mis on siis peale õppetöö arendus, teadusarendus, loometöö ja samuti kui ühiskonna teenimine. Et ma nimetaks praegust olukorda selliseks natukene, ütleme, stabiliseerumise olukorraks ja on ka sellises olukorras on omalik ka hea vaadata tulevikku, ehk siis kuidas ülikoolid saaksid lisaks oma nendele kahele põhitegevusele ka rohkem panustada, teha koostööd väljaspool ülikoole. Ma arvan, et kõik ülikoolid on saanud aru, et selline enda sees toimetamine, selline natuke, noh, mingil määral ka elitaarne, selline, ütleme, elevandiluust torni, sees olemise aega hakkab otsa saama, et aega on ronida sealt alla. Ja üheks näiteks on ka kindlasti, et see ei ole mitte ainult mõtlemine, vaid ka teod on sellega kaasa läinud, et ka ülikoolide kõikide Eesti avalike õiguslike ülikoolide uued arengukavad on järjest enam suunatud ühiskonda. Ja kuna me esindan Tallinna ülikooli, siis ma lihtsalt räägin Tallinna ülikooli baasile lihtsalt paar näidet, et Tallinna ülikooli arengukava, mis on siis aastateks 2015 kuni 2020, et me oleme praegu poole peal, natuke üle poole, eks võeti vastu, hakkas kehtima, kinnitati 2015. aastale selle meie ülikooli, Tallinna ülikooli arengukava, siis selle üheks oluliseks osaks ongi just nimelt ühiskonna teenimine või ühiskonna suunatus, noh, ühiskonna teenimine natuke selline võib-olla klišeelik sõna, aga et see tuleb täita sisuga. Ja konkreetselt ka selle sisuga täitmise, siis Tallinna ülikooli puhul sisuga täitmine toimub siis läbi selle, et kõigepealt meie Tallinna ülikooli arengukava, siis nii-öelda keskne visioon on olla targa eluviisi eestvedaja Eestis, mis tähendab siis loomulikult teadmiste põhiseid, otsuseid, kaasa rääkimist, nõuandmist ja nii edasi, nii edasi. Ja siis selle targa eluviisi eestvedaja, kuidas me oleme mõtestanud, et kuidas me seda teeme, et me suuname oma ressursid, arendame välja 5 fookusvaldkonda, mis ei ole enam, jällegi ma nimetan nüüd elevandiluust tornist alla tulemist, et ei ole klassikalised, nimetame siis teadusvaldkonnad, sotsiaalteadus, humanitaarteadused, vaid need on just nimelt pigem ühiskonda suunatud interdisciplinaarsed, distsipliinide vahelised, probleemipõhised valdkonnad, milleks on haridusuuendus, digi- ja meediakultuur, kultuurilised kompetentsid, terve ja jätkusuutlik eluviis ja ühiskond ja avatud valitsemine. Et ka mul oli hea meel kuulda ka just nende samade fookus valdkondade võtmes või nende sees olevaid tegevusi, mis ka siin saalis enne mitmel korral või mitmetel kordadele kõlasid. Ja kui nüüd ja veel kord, nagu ma ütlesin, et see ei ole mitte ainult Tallinna ülikooli arengukava, mis on enam suunatud ühiskonda, vaid kõik ülikoolid teevad seda. Ja olles ka rektorite nõukogu esimees, siis rektorite nõukogu on juba 4 aastat järjest korraldanud siin samas Riigikogu konverentsisaalis koostöös Haridusteadusministeeriumiga ja teadusagentuuriga, ka just nimelt laiemale avalikusele ja Riigikogu liikmetele suunatud sellise seminaari või konverentsi teadus kui Eesti arengu mootor, kus just nimelt tuuga välja otsida enam ühis osasid kohti, kus ülikoolid ja nimetame siis ühiskond saaksid koostööd teha ja loomulikult ülikoolidel on soov sinna panustada. Ja vaatame, aega hakkab otsa saama, aga ka mõne sõnaga siis, et mida tulevik toob, et ma mainisin korra, et eeskis ma täna küll siin pidupäeva eelõhtu, aga kust king pigistab sealt, et kui ma mainisin natuke rääkisin, mitte
mitte , rääkisin teadlikult , nimetasime üliõpilaste arvu ja palju meil ülikoole on , siis king pigistab sealt , et nagu ikka , ressurssi napib ja vaatan siin Riigikogu liikmetele ka otsa , et kui ülikool , praegu on toimunud stabiliseerimine , et ülikoolis üliõpilaste arv on stabiilne ja ka demograafiline olukord on nii-öelda nüüd järgnevatel aastatel stabiilne , hakkab vaikselt tõusma , siis ressurss napib ennekõike pärast seda , kui 4 aastat tagasi toimus kõrgharidusreform ja ülikoolidel on nii-öelda piiratud võimalused teenida ise nii-öelda lisaressursse . ehk siis me oleme paljuski õppe läbiviimiseks , me oleme sõltuvad riigieelarvest , ehk siis nii-öelda kõrghariduse tegevustoetusest , teile võib tunduda üllatusena , aga nii see on , et viimasel 3 aastal on kõrghariduse tegevustoetus külmutatud , et on samal tasemel , mis on ta olnud , oli 3 aastat tagasi , me teame , kui palju on elu läinud kallimaks , SKP on tõusnud ja riigieelarve on selle 3 aastaga tõusnud 23%. Ehk siis järgmised rektorite nõukogu ka tegevused ja ülikooli tegevused saavad olema suunatud sellele , et enam teadvustada või enam nii-öelda seletada ka avalikkusele nimetame siis kõrghariduse rahastamise olulisust , et jällegi ma nimetasin sõna kvaliteet korra ja ma nimetan seda veel kord , et oluline , et me anname kvaliteeti . ja veel kord , veel lisaks sellele , et kuidas ülikoolid siis enam ühiskonda nii-öelda sulanduksid või rohkem sinna nimetame siis panustaksid , on see , et ka praegu on käsil Haridus- ja Teadusministeeriumi poolt algatatud kõrgharidusseadustiku uuendamine , et praegune seadustik on pärit 1990. aastate algusest oma ajale jalgu jäänud , ehk siis ülikoolide mõtestatus tol ajal oli ilmselgelt natuke erinev võrreldes tänasega , ja aga praegu on Eesti avalik-õiguslik ülikoolid on nimetamise seaduse mõttes on kahte tüüpi ülikoole , on siis tähendab 4 ülikooli , kellele kehtib suures osas ülikooliseadus ja on Tartu Ülikooli , Tallinna Tehnikaülikoolil on nii-öelda omad seadused . praegu on siis käsil ka ülejäänud 4 ülikoolil , avalik-õiguslikul ülikoolil oma seaduste loomine ja siis see protsess peaks selle ka jõudma Riigikogu saali , komisjonidesse saali juba selle aastanumbri sees . ja mis selle mõte on , ennekõike jällegi tulles selle tänase teema juurde , on , et ka võib-olla kõige suurem just nimelt , et avada ülikoole rohkem nii-öelda avatusele või vähendada seda nii-öelda suletust , on see , et ülikoolid juhtorganitesse saaksid tulla sisse ka välised , ülikoolide välised liikmed , et me teame , et Tartu Ülikoolil ja Tehnikaülikoolil on ülikooli kõige kõrgem otsustuskogu on , kus on siis välisliikmed on enamuses , et on nende 5 ülikooli poolt nimetatud liiget ja 5 Vabariigi Valitsuse poolt nimetatud liiget ja 1 Teadusakadeemia poolt nimetatud liige , et see on siis see , ka sarnaselt , mis saab olema kõikide ülikoolide puhul , ehk siis et ülikoolid tulevikus kindlasti ei toimeta ainult enda sees , vaid toimetavad järjest rohkem kuulates ja arvestades ka nii-öelda avalikkust ja ühiskonda . et sellega ma lõpetan oma lühikese ettekande ja loomulikult soovin meile kõigile head saabuvat vabariigi 100. aastapäeva , aitäh ! Koostöö on olnud mitmekihiline ja loodame jätkumist , kui elu muutub tohutu kiirusega ja nii ülikool kui avalik sektor peab tegema koostööd , muidu me Eesti riiki ja rahvast selles osas ei suuda rõõmustada . Aitäh , jõudu ja lugupeetud president Arnold Rüütel , saadikud , omavalitsusinimesed , lihtsalt asjatundjad ja huvilised . vastuvõtuni on jäänud veel veidi aega ja mina sisustan sellest siis osa kui Eesti Vabariigi Riigikogu põhiseaduskomisjoni esimees . ja ma ei lase ennast väga palju segada sellest välja pakutud teemast , mis teil kavades on , et selle ma kannan kergesti ja kiiresti , pigem ma otsustasin , et ma käin läbi need sammud , mida see Riigikogu koosseis on teinud seoses kohalike omavalitsustega või mida ta on jätnud tegemata või mida ta ei teegi .
et võib-olla need kaks osa on ka huvitavad ja olulised. Aga kui võtta nüüd suhet teiste põhiseaduslike institutsioonidega, siis siin on ju asi väga lihtne. President on meil siis selleks kvaliteedikontrolli osakonnaks ja põhiseaduskomissioni eelnõud on ta välja kuulutanud. Me teame, et ta küll hiljaaegu sai maksumaksja sõbraks, jättes ühe maksuseaduse välja kuulutamata ja leides seal nihvi, kuidas see seadus võiks olla ka põhiseadusega konfliktis. Mis puudutab riigikontrolööri, siis vahepeal tegin seda tööd, mille eest mulle palka maksate, juhtsin põhiseaduskomissioni ja siis riigikontrolööri kandidaat Janar Holm on Riigikogu ees 7. märtsil, kus siis Riigikogu saal saab otsustada selle üle, kas temast võiks saada järgmine Eesti Vabariigi riigikontrolöör ja märgid näitavad, et võiks saada. Ja siis 7. aprillil on tema ameti vanne ja siis 8. aprillil on teada, mis lehtede esikülgedel, mis pildid on, kui midagi õudset maailmas vahele ei tule. Mis puudutab õiguskantslerit, siis tema ka kindlasti jälgib seda, mis põhiseaduskomisjonis toimub, on teinud ka ettepanekuid, mis puudutab kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse muutmist, teatud korruptsiooniküsimusi, kuigi siin rahvasuus hakkab elama ja teil on sellest ilmselt juba villand mõiste korruptsiooni ohjeldamine, siis ma küll jään tagasihoidlikuks ja ütlen, et tegemist on teatud ennetavate sammudega, mida me siis hakkame seaduse mõttes lugema Riigikogu suures saalis ka märtsi alguses ehk 6. märtsil. Ja mis puudutab nüüd Riigikogust, siis nendega meil on ka tihe kirjavahetus, puudutab see enne kõik põhiseaduse järelvalve küsimusi, kuna siis Riigikohus küsib meilt arvamust ühe või teise kohtumenetluse raames, kuidas põhiseaduskomisjon kommenteerib siis ühe või teise klausli või seaduse sätte põhiseadusega siis kooskõlas või mitte kooskõlaks olevaks ja tegime just revisjoni, bilants on selline, kolmveerand juhtudel on siis Riigikogu ja Riigikogus ühel arvamusel ja veeranditel juhtudel on nad suutnud teha teissuguse või jõuda teissuguse kohtulahendini. Aga need, kes on juristid, teavad, et on võimalik tõlgendada asju erinevalt. Aga nüüd, mis puudutab kohalike omavalitsuste temaatikat siis ja põhiseaduskomissioni, siis tulles selle koosseisu alguse juurde või isegi veel minna kaugemale, on siis 16- ja 17-aastaste valimisõigus. Riigikogu oli väga entusiastlik, et seda valimisõigust noortele võimaldada. Noored ise väga entusiastlikud ei olnud. Võib-olla siin on ka erinevad siis subjektiivsed põhjused. Ma arvan, et koolid ka ehmusid ära sellest võimalusest ja ei teadnud, mis nende kandidaatidega peale hakata, kui reaalselt valimiskampaani aeg oli, et siin kindlasti on võimalus ka koolipidajatel julgustada, et erinevaid kandidaate valimiste eel koolidesse lastaks, aga mitte ainult valimistel. Meil on küüditamise aastapäevad, meil on kodanikupäev ja ma ei tea, teadmiste päev sinna juurde ja neid päevi on veel, kus mina täitsa julgelt laseksin poliitikuid majja, ka kohaliku taseme poliitikuid, oma valla inimesed. Minu mõelest on hästi tore, kui noor näeb, kas inimese suust hüppavad välja konnad või laulab leokene. Ja see ongi konkurentsi tingimustes selline õige ja mõnus lähenemine, konnad on ka head loomad, need tuleb kevade üle tee aidata ja nii edasi. Aga et kus see noor inimene siis teada saab, kes kuidas võiks olla nende parim esindaja? Et mina kunagi ei tunne ennast halvasti, kui ma kuulen, et keegi on Rakvere koolides käinud ja see ei ole mina. Las inimesed saavad siis sellest erinevusest ikkagi aimu. Ja lihtsalt mul tuli meelde üks remarksioses väikeste koolidega ja kuidas Lõuna-Eestis kõik asjad juhtuvad tänu sellele, et Lätis käiakse asja ajamas ja väiksed maapoed sulguvad. Aga ma vaatsin, Lätis käib eestikeelseid lapsi koolis 200, Riias, Läti, siis Eesti koolis ja huvitaval kombel
maakoolid ikka sulguvad, et võib-olla on põhjus teinekord milleski muus kui lihtsalt mingisuguses aktsiisipoliitikas, mis ei tähenda, et see ka rolli ei mängi, et inimeste puudus ikka. Kahe tooli seadus, ka sellise seaduse, siis see pole päris ametlik nimi, aga riigikogulaste võimaluse osaleda kohalike omavalitsuste töös on riigikogu seadustanud, president pole vastu vaielnud. Mina olen kirjutanud Viruma Teates artikli, millel on pealkiri naudin, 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 et mina olen siis see riigikogu liige, kes on saanud ka rahva poolt mandaadi. Ma lugesin just selle seaduse eelnõu seletuskirja, et miks leiti, et ikkagi on võimalik, et riigikogu liikmed osaleksid kohaliku omavalitsuse töös ja seal oli põhjus, üheks põhjuseks toodud, et ei saa välistada, et riigikogu liikmetel on rahva toetus. Ja nagu me näeme, see on ka realiseerunud mitmetel juhtudel. Olen Rakvere linnas volikogu liige, osalen selle töös, olen sotsiaalkomissioni esimees ja öelge, millised omavalitsused saavad lubada endale endist vabariigi sotsiaalministrit sotsiaalkomissioni juhtima. Väga vähesed. Rakverel on see privileeg ja mina arvan, et kui üks paari aasta pärast teha viktoriin erinevate omavalitsuste sotsiaalkomissioni liikmete vahel, siis meie ettevõtjad, pensionärid, töötud, ükskõik, kes meil seal esindatud on erinevate erakondade poolt, saaksid selle viktoriinil väga hea tulemuse. Aga seda etteruttavalt. Nii et võib-olla siis korraldate midagi sellist näiteks poliise egiidi all. Nii et mina arvan, see on see Eesti, millest president siis Kaljulaid räägib traagelniitideta ja kui arvatakse, et siin on tegemist mingi tohutu isakesed ja emakesed tulevad Toompealt ja õpetavad, kuidas elavada, eks selline aspekt on ka heas mõttes, aga endal on ka väga tore tegelikult õppide osa saada sellest, et mida sa oled siis kokku kirjutanud ja kuidas seda siis seal kohalikus omavalitsuses võiks rakendada ja mis tegelikult selle seaduse mõjud on, et meil on alati mõjud analüüs, sellel ei pruugi olla alati pistmist päriseluga. Siis haldusreform, kindlasti teema, mis on siin ju oma evolutsioonilist lugu käinud, mina olen üks nendest ja praktiliselt ainukene ilmselt maavanem, keda tema mingisuguse haldustoimingu pärast üks endine Lääneviru omavalitsusjuht kaebas halduskohtusse, käisime ringkonnani välja, tegemist oli väga huvitava protsessiga, valla vanem küsis nii-öelda katuseraha kooliremondiks ja vallavolikogu esimega käisime kohtus. Ja minu ettepanek oli otsustada ära, et kumba me parasjagu teeme. Aga kohtus said me teed otsa, aga haldusreformiga me ju ikka kuhugi aastal 2000 ei jõudnud, nii et ise te teate nüüd, et see minimumar 5000 oli see, milleks siis me riigikogus olime võimelised ja muudatused on siis siin saalis näha, nagu ka avakõnnedes öeldi. See kindlasti tõi kohalikele omavalitsustele ka uusi rolle lisaks igapäeva siis põhituum töödele ja mida ma nii-öelda vaatlejana ja julgen öelda riigitegelasena siis huviga jälgin, et mis siis päriselt saab sellest punktist, mis puudutab võimalus teha ühiselt omavalitsustega siis maakonna strateegia, aga mis veelgi erinev võimalus ka neid maakonna piire eirata, ehk teha üks suurema regiooni strateegia. Sellele võib vaadata otsa kahetiselt, ühelt poolt sellesse mitte uskudes. Miks ma julgen ka sellesse maakonna strateegiasse skeptiliselt suhtuda on see, et tegelikult hästi palju on juba ju ette määratud. Noh, ametkondlikult, eks ole see, et kus midagi on, et see on enam vähem paigas ja kui palju seda arenguruumi on ja teiselt poolt on olemas kohalike omavalitsuste strateegiad ja planeerimisprotsessid, kus tegelikult ongi see paras mõõtkava minu mõistes, kus tegelikult saab arutada selle üle, kas siis Käsmu lahe äärde mahub 200 või ei mahu on ju ja kas 50 paadi kohta on palju või ei ole ja kõiki sellised asju, et see maakond on selline võib-olla keeruline planeerimistasand, aga kui siin näiteks üks värske Viru-Nigula vallavanem nimetame teda Einar Valbau, miks on kogu aeg rääkinud sellest, et kaks Virumaad ikka tuleks nüüd ära ühendada, on ju, et siis see võiks olla selline väike näpuharjutus, kui mõlema poole omavalitsusjuhid seda aksepteerivad, et proovida teha üks Viruma ühine arengustrateegia. Et kui sellest asja saab, siis võib-olla jõutakse elus mingisuguse
järgmise tasandini ka, et lihtsalt vaatame, mis aeg selles valdkonnas toob meile üle Eesti. Nii, siis võib-olla täitsa detail ja puudutab enne kõike neid omavalitsusi, kus on tegemist siis mõne väikesaarega, kus inimesed on peal, olgu see siis Põhjakaldal või kusagil Lääne-Eestis. Mis oli mulle üllatav, on see, kuidas inimesed usuvad selles mõttes seaduse jõudu, et see, kui saar, kus on peal inimesed, on nimetatud seaduses, see on siis ikkagi päris asi. Ja kui valitsuse kätte anda see arve pidamine, et siis oleks inimesed nagu millestki ilma jäänud. Ja ma ei suuda sellest väga hästi aru saada, võib-olla on see minu viga, seda esiteks. Ja teine, mis seoses nende saarte kogudega nagu välja tuli, et igal ruutmeetril Eesti Vabariigi territooriumist on tegemist mingisuguse kohaliku omavalitsuse territooriumiga. Toome jälle Vormsi näite näiteks, et volikogu on reaalselt olemas ja siis on mingisugune teine paralleelmaailm seal kõrval, et meil on volikogu küll, aga tegelikult oleks vaja otsustada ikka kuidagi teistmoodi ja üldkogus. Et minu üleskuts on ikka oma kandi volikogudest ka võtma seda, mis sealt võtta annab ja see peaks olema see esimene koht, kus otsused tekivad. Aga järelvalve korras, kevadel põhiseaduskomisjon kavatseb minna kesselaiule, et vaadata, kuidas siis ikkagi muu vald väikesaartega ringi käib ja teeme järelvalvet kogu tema tõsiduses. Mida me ei teinud siin Riigikogus üks paar nädalat tagasi? Meil oli allkirjade aktsioon meie suunas, kus siis Eesti pensionäride liitud ühendus, ühenduste liitamist õigem soovis, et Riigikogu seaduses sätestaks eakate nõukogud kohalike omavalitsuste siis organitena, mis on nii-öelda igal pool peab olema. Väga vabandan, et me ei kaasanud siis omavalitsusliitude tegelasi sellesse arutellu, aga meie siis arutelu oli väga lihtsal tasandil, et kui täna kohalike omavalitsuse korralduse seaduses on toodud, et ühel kohalikul omavalitsus on olemas volikogu, ja temas on, ja temal on valitsemine, ehk valitsuse pool, ja ta ütleb see seadus, et ja siis moodustatakse komisjone, mis tegelikult siis kõigis selles otsustusprotsessides nii-öelda otsustusi ettevalmistavad ja isegi neid komisjone pole ära nimetatud, millised nad peaksid olema, on ju, et kohaliku omavalitsuse volikogu võib selle ka ise hakkama saada, siis kogu selles kontekstis tundus väga ebaloogiline, et näiteks ühe on ta siis hea gruppi, samas võib öelda ka noored on ju, võiks olla see teine näide, noh, Soome seda praktiseerib mõneti, et see institutsioon oleks kuidagi siis volikogu kõrval ära toodud seaduses koostusena. Et ma arvan, et sellised omavalitsus ei ole, kus eakatega ei tegelete, nende probleemidega ei tegeletaks, Rakveres on see ka nii, et tegeletakse, et siis mina arvan, et iga volikogu ja omavalitsus peab suutma ise otsustada, kuidas ta oma tööd korraldab nii, et asjad oleks aetud. Nii et seda me ei teinud. Mida me ilmselt ei tee? Ka veel lõpetuseks siin enam vähem. On see, et teatavasti te olete kuulnud, et käivad arutelud ja ei käi ka selle üle, siis mis moodi võiks näha välja tuleviku valimisringkonnad. Riigikogu mõttes. Ja 2019 valimised tulevad ikkagi nii, nagu nad praegu tulevad. Mis on asja kurbloolisus, seda te ka teate, et nende mandaatide arv ringkonniti on väga erinev, et mina esindan siis sellist valimisringkonda, kus on 5 mandaati ja 3 või 4 kampa peal õnnestub siis ka sealt piirkonnas saada, noh, iga erakond 1 siiamaani. Ja natuke jääb siis puudu või üle, kuidas pidi vaadata ja siis me teame, et Harjumal Tallinnas me jõuame siis numbritel, mis on 14, eks ole. Aga kui me hakkasime vähemasti teoreetiliselt baasil vaatama seda, et mis moodi siis see tulevik võiks välja näha 2023 või 2027, siis tundus ühel hetkel, et see arusaam on, et seal kusagil 10 ringkonna kandis
võiks see tõde olla, mis teeb siis selle mandaatide arvu vähekene ühtlasemaks, on ta siis seal 8 või 12 või seal vahel on ju. Ja me ühe versioonina vaatasime otsa ka sellele, eriti puudutab see siis Lääne-Eestit ja Lõuna-Eestit, kus rahvast ikka väga juurde ei tule, aga väheneb pigem, et kas on ka mingisugused sellised teed, mis väldiks maakonna piire, lähtutuks siis uutest kohaliku omavalitsuse piiridest, aga ma ei hakkaks teile seda kaarte isegi selle peal näitama. Tulemus on siis matemaatiliselt võimalik, aga päris jube. Selles mõttes, et ma arvan, et ta tekitaks päris suurt segadust nii valijates kui ka siis nendes inimestes, kes kandideerima peavad. Aga kindlasti Lääne-Eesti siis kandidaatidele suur väljakutse on see, et kuidas siis teha kampaaniat seal kusagil Eiki Nestori kodukülas ja samal ajal võib-olla Treimani kandis ka tulevikus. Aga hetkel ei ole olemas sellist poliitilist konsensus, mis ütleks, et on mingisugune teissugune plaan kui olemasolev kehtiv. Ja mida me ilmselt teeme, aga tegelikult üldse ei tahaks teha, on see, et me tegeleme ka kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse peenhäälestamisega. Puudutab, see on puudutanud siis jällegi komisjoni töid, kes sinna ikka kuuluda saavad, on ju, kui aseesimees astub tagasi, et mis siis edasi saab, kui keegi miskit teha ei taha. Et selline kummaline olukord, et ma saan aru, et mina olen selline ullikene, kes naudib, aga et inimesed, kes on kandideerinud siis volikogusse, mis puudutab aseesimehe ja esimehe, on ju teatavasti ka volikogu liikmed, nemad tegelikult ei ole läinud sinna umbes samal eesmärgil, et kogukond areneb, et nii sama juntimine võiks ka olla nagu lihtsalt päevaplaani üks selline kohustuslik osa. Et hästi tore oleks see, kui olemasoleva seadusraames saaks asjad tehtud ja ei peaks tingimata igat sellist auku kinni toppima, aga võib-olla natukene siis peab. Siin kohal lõpetan. Aitäh! Lugupeetud kohalviibijad, meil on nüüd ametlik osa läbi.